Þá hefjum við aukafund borgarstjórnar Reykjavíkur 10. febrúar klukkan 3. Við erum með 3 mál á dagskrá. Það tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins úttekt á Klapp greiðslukerfi Strætó, tillaga borgarfulltrúa Vinstri grænna friðlýsingu Esjuhlíða og tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að Reykjavíkurborg vinni gegn útvistun hjá Strætó. Málin verða tekin í þessari röð. Við hefjum því fundinn á tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins úttekt á Klapp greiðslukerfi Strætó og frummælandi Kjartan Magnússon. Gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Það gleður mig þessi fundur skuli vera haldinn í dag til að klára brýn málefni sem við náðum ekki að klára á fundinum síðasta þriðjudag. Ég vissilega fengið að heyra frá sumum ykkar að þetta mál eigi ekki erindi í borgarstjórn eða að það liggi að minnsta kosti ekkert á að ræða það. Nú, ég bara ósammála því og við Sjálfstæðismenn. Við teljum málið vera af slíkri stærðargráðu. Þetta snýst sjálft greiðslukerfi Strætó. Fargjöldin þar eiga að skila 2,3 milljörðum króna á árinu. Þetta eru miklir fjárhagslegir hagsmunir. Þetta er auðvitað mikilvæg þjónusta við borgarbúa. Ég vona við séum sammála það. Hvers virði viðskiptavild fyrirtækisins á Strætó? Það er eitthvað sem bara, það eru að minnsta kosti hátala þegar hún er reiknuð út. Og slæm þjónusta hefur sjálfsögðu neikvæð áhrif á viðskiptavild þessa stór fyrirtækis á íslenskan mælikvarða. Greiðslukerfi veldur miklum töfum og ég talaði við vagnstjóra á Hlemmi í gær og þeir fullyrtu við mig að þetta ylli alveg upp undir 10 mínútna töf á hverjum hring, segja þeir. Það sé ekki óalgengt að þessi 10 mínútna töf á hverjum hring vegna þess að klappið blessaða er of hægvirt. Og þeir kvörtuðu sérstaklega við því að með því að hringurinn væri of langur, þetta ylli töfu á honum, þá væri gengið á þeirra hvíldartíma, mánuðum og jafnvel árum saman sem þetta ósanngjarnt. Og svo má þetta spyrja á að ræða svona máli í borgarstjórninni yfir höfuð, hefur það áhrif á viðskiptavildina en eins og ég sýni á eftir, ég held að við höfum sýnt mikið langlunda geð borgarfulltrúar en nokkuð ber að taka mál til umfjöllunar ef því eru í ólagi. Ég held að við höfum öll haldið í okkur svolítið mánuðum saman í þeirri vona að Eyjólfur væri að hressast en hversu lengi á að bíða eftir að hann hressist. Það er auðvitað spurningin og auðvitað geta verið mismunandi skoðanir upp það. Meðan einn segir að það eigi að leysa byrjunarerfiðleika á 1 eða 2 árum, þá kannski finnst öðrum að byrjunarerfiðleikar séu allt í lagi í 2-3 ár og jafnvel lengur. Nú, bara yfirlit, klappið tekið í notkun í nóvember 2021, þarna eru dæmi fjölmiðla umfjöllun sem hefur að mörgu leyti ekki verið sérstaklega góð. Nú, það hefur oft verið sagt við mig, alveg rosalega oft verið sagt við mig að klappið sé alveg að komast í fullkomið lag, en því miður, það hefur ekki gengið eftir því miður, því þetta er mjög mikilvægt auðvitað þetta virki. Síðast sá ég svona frétt held í 25. janúar að Klapp-appið lagi niðri og nú var einn borgarfulltrúi að segja mér það þegar kom til fundarins að hann hefði séð á Twitter tilkynningu að klappið lagi niðri núna, bara á meðan við erum að fjalla máli hér í borgarstjórn. En við Sjálfstæðismenn vorum semst að afla okkur upplýsingar um málið, fórum í það fljótlega nýju kjörtímabili, komum með ítarlega fyrirspurn í borgarráði 30. júní 2022, svör bárust rúmum 5 mánuðum síðar og þau voru mörgulegt ófullkomin og slík upplýsingartræði eru auðvitað óviðunandi þegar við erum að fjalla þetta eiginlega svona næst stærsta fyrirtæki borgarinnar og fyrirtæki með mjög mikilvægt borgarfyrirtæki. Og þarna segir Strætó leggur áherslu á gegnsæi, þjónustulund og öfluga upplýsingagjöf þegar kemur að samskiptum við viðskiptavini, fjölmiðla og aðra hagsmunaaðila. Við eigendur sennilega hagsmunaaðilar, þetta er þetta heimasíðu Strætó. Nú, svör Strætó BS voru lögð fram í borgarráði 1. desember 2022. Það er ekki að fara yfir það hér en mörg svörin voru því miður óskýr, sumum spurningum var ekki svarað og
til dæmis þetta með skannana, það eins og svarið bæla það með sér eins og það hefur verið viljandi gert að kaupa fyrst skanna sem menn vissi að þyrfti síðan að uppfæra ári síðar. Ég skildi ekki allt sem var í þessu svari. Ég held að enginn kaupi dýra skanna í 160 vagna til þess eins að skipta þeim út fyrir betri skanna ári síðar. Margt skrítið í þessu svari og ég hvet borgarfulltrúa bara að lesa það. En það sem stóð upp úr þó þessu svari var fullyrðingin: byrjunar örðugleikar hafi verið leystir og virkar greiðslukerfið vel. Þessi fullyrðing koma mjög óvart vegna þess að þegar bara meðan hún barst þá var mjög mikið kvartað yfir klappkerfinu við okkur. Einnig kemur fram að það hefur ákveðað þetta er mál sem mikið kvartað yfir að það þurfa að vera með 2 upp í gangi til þess að nýta sér þjónustu strætó. Allavega langan tíma. Ég efast að það skori hátt í svona kennslustundum í þjónustu. Pappírsmiðar voru felldir úr gildi, það fannst mér mjög furðulegt mál. Pappírsmiðar sem strætófarþegar hefur keypt í góðri trú. Það var ótrúlegur asi sem ég hef aldrei fengið svör við var af hverju að það átti að kalla þá inn á nokkrum vikum þessa miða sem fólk kaupir í góðri trú. Þarna hefði verið eðlilegt að gera bara til dæmis eins og ITR gerir þegar þeir innkalla sína miða að fara eftir miða við 4 ár sem fyrningarfrestur kröfuréttinda samkvæmt lögum. Auðvitað mun enginn fara í máli við borgin út af strætómiðum, ég reikna ekki með því, en almenna reglan í lögfræði sú að kröfuréttindi, eitthvað sem maður kaupir og eitthvað þjónustu sem maður innleysa fyrnast á 4 árum. Því miður held ég að þessi frestur hafi verið frekar í þágu fyrirtækisins heldur en farþega, forsendum þess, en reyndar frestur var lengdur. Vísaðum þetta var að sérstaka grein sem Una María Jónsdóttir, dagskrárgerðarmaður, skrifaði málið, hægt að finna hann á netinu. En helstu kvartanirnar eru sem sagt að skannarnir séu hægvirkir, einnig að hugbúnaðurinn, hann virki ekki alveg nógu vel, þó að þetta hvort ekki hafi skánað, hvort ekki hefur mikið skánað eftir á þeim 15 mánuðum sem eru síðan að tekið í notkun, fyrr mætti nú vera. En þetta veldur sem stöðum áætlun og keðjuverkun eins og vagnstjórar hafa sagt mér. Það óska mjög margir eftir að hægt verði að greiða fargjöld með greiðslukortum borð í strætisvögnum. Mér skilst að það sé unnið að því, en auðvitað hefur verið best að taka þetta samhliða og það fullyrðir við með fólk hjá greiðslukortafyrirtækjunum og það hefur verið hægur vandi. Það þarf líka að skoða að setja skanna við allar strætisvagna sem það er þannig í útlöndum, það auðvitað dýrara, en þá gengur þetta miklu hraðar fyrir sig. Við sjáum að þetta var tekið upp, þar sem þetta hefur verið tekið upp í útlöndum, hefur þetta gengið mjög vel að flýta för vagnanna, stytta viðkomum á stoppustöðunum. Svo spurning, það hafa margar athugasemdir frá farþegum borist vegna strætó. Við spurðum það hversu margar kvartanir eru þetta eða ábendingar, hvernig haldið utan þar, hver eru algengustu umkvörtunarefnin og svarið var bara það að það var ekki sérstaklega haldið utan fjölda þessara kvartana og okkur var ekkert sagt helstu umkvörtunarefnin þó að við þetta rétt á að vita það sko. Og ég fór bara að veltaði fyrir mér hvernig haldið utan þennan þátti á strætó. Ég man að einu sinni var í stjórn strætó og þá beitti þáverandi forstjóri Lilja Ólafsdóttir sér sérstaklega fyrir því að allar ábendingar og athugasemdir frá farþegum yrðu skráðar og sett í ákveðin farveg. Og það síðan unnið markvisst úr því á vettvangi yfirmanna fyrirtækisins. Og það var mjög góð vinna og leiðilegt til þess að við hugsa ef að slík vinnubrögð ekki lengur viðhörf sko 20 árum síðar eða eitthvað. Kostnaðurinn, þarna vil ég hrósa strætó. Ég bjóst svo algjörlega við því þegar ég færi að spyrja fyrir málið þá kæmi í ljós að kostnaður væri farin úr öllum böndum eins og til dæmis gerðist með snjallkortaverkefnið á sínum tíma sem svipar pínulítið til þessa verkefnis. En þarna vil ég hrósa strætó því að ef svarið er rétt sko, þá strætó algjörlega að halda sig innan fjárheimilda. Það núna talað áætlaðan heildarkostnað 330 milljónir króna, var upplega 300 milljónir króna og það bara mjög eðlileg verðlagsbreyting, þannig að þarna vil ég hrósa strætó, kerfið ekki nóg gott, en strætó, þetta virðist að minnsta kosti ekki vera fjárhagslegt fíaskó, eins og var óttast alltaf þegar það verið að kaupa nýja tækni, alveg sama hver á þá í hlut. Og svo getum við velt fyrir okkur, en út af þessari vanvirkni, hvert tjón fyrirtækisins vegna tapara farþega, sem á tapara farþega til framtíðar, ekki borgað í strætó, og ég reyndi 3-4 sinnum að kaupa minni í strætó, stakan farmiða og þegar það gekk ekki þá fekk ég alltaf ókeypis far. Þannig ef ég fór 4 ferðir þá tapaði strætó þannig 2000 krónum á því að flytja mig. Og ég bara einn af mörgum auðvitað.
Umsagnir á farþegum, það eru flestar sennilega Google Play, þar sem í gegnum klappið.is, þar sem fólk nær sér í hugbúnaðinn. Þið getið bara kannski séð þetta, ég hvet ykkur bara, góður borgarfulltrúar, til þess að átta ykkur á stöðu málsins, að fara bara Google Play og þarna þessar ábendingar þarna, þær eru bara teknar í desember og janúar. Desember 2022 og janúar 2023. Því miður, mjög slæmt, þó er einn og einn innanum sem hrósar. Og ég hvet bara borgarfulltrúar að fara á þessa miðla, klappið.is, og fara þannig á App Store og Google Play og lesa þetta bara sjálfir. Þetta er þetta ferðaþjónustumálum sem sjáum þarna. Þarna er einn sem segist að ferðast út allan heim og aldrei kynnst jafn lélegu eða erfiðu kerfi þegar kemur að því að ferðast með strætó. Þarna er sóknarfæri. Já, þarna er maður sko sem bara sendir ábendingu til stjórnar strætó, til strætó og fær ekki svar. Og þetta er í desember. Þarna er yfirlitið fjölda umsagnanna og ég tel að þetta að kanna með kerfisbundnum hætti hugvaxturinn til greiðslukerfisins og vinna að umbótum á þeim grundvelli. Þarna, ég byrði þetta nú bara, mér fannst ákveðin, ég ætla ekki að líka þessu saman við snjallkortaverkefni, mér finnst ákveðin líkindi með sumu þeirra þarna. Já, tíminn er búið núna, þannig að ég mun halda áfram með þessa kynningu í næstu ræðu minni. Óska það eftir að fá orðið aftur. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að taka til andsvars. Forseti setur borgarfulltrúinn aftur á mælendaskrá. Magnús Davíð Norðdahl hefur óskað eftir að koma í andsvar. Gjörðu svo vel. Forseti, virðulegur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Nú, eftir að hafa hlýtt á þessa ræðu, þá er sú spurning áleitin og rétt að borgarfulltrúinn svari þeirri spurningu. Hvort að hann telji að efnislegt innihald þeirra ágætu ræðu sem hann hér flutti sé þess eðlis að það undirstriki mikilvægi þessa málefnis með þeim hætti að nauðsynlegt hafi verið að beita því sérstaka ákvæði sem að finna má í sveitarstjórnarlögum 14. grein að boða til aukafunda þegar þriðjungur sveitarstjórnarmanna fer fram á það. Hvort að hann telji virkilega að svo sé að þetta hafi verið það brýnt og mikilvægt að hann hafi talið að beita eftir þessari heimild. Auðvitað er það svo, það kemur fram í frumvarpinu að þetta er ráðstöfun ef það þarf að ræða einhver málefni sem ekki þola bið. Þannig að þegar að fulltrúi beitir þessari heimild og þessir 8 fulltrúar sem það gerðu, þá spyr maður sig þegar maður hefur hlýtt á ræðuna og efnislegt innihald hennar og þá með hliðsjón af þeim kostnaði sem að stofnaði til. Hér er starfsfólk mætt til þess að vinna yfirvinnu, og það þarf að taka það saman hvað þetta kostar, en það er ljóst að það er mikill kostnaður. Og ef við tökum inn á skiptingar ykkar sjálfstæðismanna með í þann reikninga, þá eykst sá kostnaður enn meira. Þannig að það er rétt að fulltrúinn svari því hvort hann telji þetta mál vera þess eðlis með hliðsjón af því sem hann hefur hér farið yfir í ræðu sinni, að þetta hefði ekki mátt bíða. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Kjartan Magnússon. Gjörðu svo vel. Já, ég vil svolítið undrandi á þessu spurningu. Ég vil þakka borgarfulltrúanum fyrir hana og ég veit ekki alveg hvað frumvarpinu er að vísa í og varðandi innáskiptingar, ég sé minnst ekki neina innáskiptingu ennþá en ég held að tilgangur þessa andsvars og þessa fyrirspurning sem kemur fram í því sé að dreifa athyglinni frá því sem raunverulega skiptir máli sem er klappið sem er hér til umræðu í dag. Meiri hlutanum finnst þetta og mjög sérstakt að borgarfulltrúi Pírata skuli hafa verið látin koma með þessa spurningu til mín, því að Píratar gefa sig gjarnan út fyrir það að þeir séu flokkur gagnsæis og umræðu. Það er ekki að sópa hlutum undir teppið, heldur ræða það á kynróðalaust og á hreinskilni og hispursleysi. En núna er örugglega hugmyndin sú að festa sig í formsatriðum fundarstjórn í þeirri von að það takist að æsa menn eitthvað upp út af því og draga þannig athyglina frá þessu óþægilega sem klappið er óneitanlega. En ég hvet menn bara til að láta af slíkum stælum. Við getum þessuna bara haft að sérstakan dagskrárlið fundarsköp, hérna ef menn vilja, en ég tel að við eigum að eyða þessum dýrmætu mínútum sem við höfum þó til þess að greina umræðunni. Ég veit að margir borgarfulltrúar, þeir vita þetta, aðrir ekki. Setjum okkur inn í málefni, þetta er alvarlegt og já, ég tel
hafi verið algjör ástæða til þess að taka þetta mál upp á hérna fundi borgarstjórnar. Ég veit að meirihlutin vildi fresta því og helst ekki ræða það. Almenningssamgöngur og strætó eitt mikilvægasta borgarfyrirtækið og þegar að eitthvað er að hjá því þá eigum við að ræða það þó það kosti einhverjar auka krónur og þó það kosti það að við þurfum að mæti vinnuna á föstudegi. Ég sé að minnsta kosti ekki eftir peningum, tala ekki ef við áttum okkur á því hvað í og getum flýtt því að þessi blessaði greiðslumiðill komist í lag. Borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari, veiti þá andsvarari sinni Magnús Davíð Norðdahl. Já, forseti, virðulegur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon, þakka þetta andsvar. Það staður og stund fyrir allt og spurningin var þessi, það ekki það hvort við ættum að ræða þetta mál í borgarstjórn, það er okkur ljúft og skylt að gera, en hvort að það hafi verið rétt að gera undir þessum formerkjum og með þessum hætti og með hliðsjón af þeim kostnaði sem hér hefur verið stofnað til. Ykkur sjálfstæðismönnum ansi umhugað kostnað og eins og hér hefur nú oft verið talað þú eyðir ekki sömu krónunni tvisvar og auðvitað skiptir það máli þegar við erum að sýsla með skattfé. Nú hefur umrætt borgarfulltrúa í ræðum sínum fyrir hér á þessu kjörtímabili og oft verið vísað til þess hvernig góður sýslumaður myndi haga sér í hinum og þessum aðstæðum. Þetta hefur hann gert þegar hann hefur til dæmis verið að gera athugasemdir við störf Einars Þorsteinssonar. Þetta er einhvers konar svona viðmið í lífi hans, hvernig góður sýslumaður myndi haga sér. Og þá spyr ég, ef við skoðum stjórn Strætó, þá eru 4 fulltrúar af 6 stjórnarmeðlimum sjálfstæðismenn. Hefði ekki verið nær að taka upp símann og ræða þetta mál við kollega sína í stjórn Strætó, frekar en að boða hér til aukafundar með þeim kostnaði sem að því fylgir. Að dómi þess sem hér talar þá verið að fara illa með fé. Þetta málefni þess eðlis að það hefði mátt ræða á síðara tímamarki en ekki hér á sérstökum aukafundi og ræða borgarfulltrúans Kjartans Magnússonar og efnislegt innihald hennar sem að hér var hlýtt á undirstrikar það. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari öðru sinni Kjartan Magnússon. Já, borgarfulltrúi góður og góður borgarfulltrúi Magnús Davíð Norðdahl. Eyðið bara þessum dýratíma sem við höfum hér til að fjalla aukaatriði málsins, fjalla það sem ég lít, þó að ég var ekki hress daginn, ég lít samt á sem aukaatriði að meirihlutin hafi til þess að losna við umræðuna í krafti atkvæða og einhliða tekið þetta mál á dagskrá borgarstjórnarfundar á þriðjudag. Maður gæti auðvitað æst mikið við því hér og alveg full ástæða þess að ræða það kannski seinna og hvernig var staðið þessari fundarboðun, ég held að, en ég ætla ekki að gera það, því að aðalatriðið klappið, við skulum ræða það. Nefnilega fara út í þetta, þá get ég alveg rifið upp, ég held að standi í samþykktunum okkar að þegar það beðið aukafund, þá ég ákveða aukafundinn, tímasetningar innan sólarhrings, það gerist ekki og auðvitað reynt að finna tíma sem borgarfulltrúum hentar. Það læddist að mér sá grunur að því ég spurði ítrekað þetta, ég held að fundurinn haldinn í gær. Og það læddist að mér sá grunur að það væri vísvitandi verið að reyna að velja tíma fyrir hérna aukafund, slæman tíma sem hentaði borgarfulltrúum illa og til þess að var einmitt að fara út í eitthvað svona, þetta var svo dýrt. En ég segi, ef þetta er dýrt, ef það er dýrt að láta borgarfulltrúa mæta í vinnuna síðdegis á föstudegi, hvað þá sömu aðilar ekki tilbúinir að standa til með okkur að reikna út hvað vanvirkni klappsins kostar Strætó, hvað við erum að missa mikið fé úr almenningssamgöngum vegna þess að það virkar hægt eða virkar illa, jafnvel alls ekki og mér skilst það líki niður í dag áðan þá láða niðri, var mér sagt og ræðum það er aðalatriði málsins, hvað getum við gert til að koma í sér lag og til þess að efla almenningssamgöngur í Reykjavík. En menn vilja efla hér fundarstjórnina, það má alveg ræða það mín vegna, við skulum ekki blanda því saman við klappið. Borgarfulltrúi er lokið við að svara andsvari. Forseti vill geta þess að óska hefur verið eftir þessum aukafundi eins og þekkt og forseta það ljúft og skylt að verða við því á sem fyrst og hægt Það að það sé fimmtudagur í rauninni bara hugarfóstur viðkomandi borgarfulltrúa. Þetta sá tími hér í dag, sá fyrsti mögulegi tími. Það vita allir borgarfulltrúar að það standa yfir ráð og nefndir alla miðvikudaga fyrir hádegi og eftir hádegi, líka á fimmtudögum fyrir hádegi og eftir hádegi. Þannig að þessi tími sem hér í dag, klukkan 3 á föstudegi, fyrsti mögulegi tími. Forseti vill árétta þetta. En áfram höldum við með mælendaskrá. Næst á mælendaskrá Alexandra Briem. Gjörðu svo vel.
forseti, borgarstjórn og aðrir góðir áheyrendur. Áður en að ég fer í gang, þá kannski árétta ég að ég myndi ekki gera annan borgarfulltrúa út af örkinni til þess að koma með andsvar sem að ég sjálf vildi að kæmi fram. Ég myndi þá bara, yfirleitt bara segja það sjálf, nema mögulega ef ég væri búið með mín andsvar í einhverju umræðu eða eitthvað svoleiðis. Þannig að það verður það skrítinn punktur í umræðunni hér áðan. En förum að máli málana. Mikið hefur verið talað Klapp appið hjá Strætó, sitt sýnist hverjum, og þó svo að þetta Klapp app hafi verið innleitt áður en ég tókst sæti í stjórn Strætó, þá hef ég kynnt mér það mál ágætlega og það hefur nokkru sinnum verið rætt á fundum stjórnar. Ég er líka reglulegur notandi Strætó sjálf, nota appið þess vegna mjög mikið, og svo ég fari yfir það, þá áttu flest vandamál Klappsins sér stað á fyrstu mánuðum innleiðingar. Þetta var vissulega erfitt og slæmt, en það var verst á fyrstu 4 mánuðunum og var mun skárra eftir það. Það er alveg ljóst að þetta var innleitt allt of snögglega og hefði mátt vinna undirbúning töluvert betur. Það eru vissar ástæður fyrir því að það þótti mikilvægt að drífa í innleiðingu. Það hefur að gera með bara að fyrra appið var sér á forritunarmáli sem var viðkvæmt fyrir öryggisbrestum og kostaði mikið að bæði lagfæra og bæta við þjónustuþáttum sem að gæti þurft á að halda. En það er samt alveg ljóst að það var farið of geyst og það voru ekki, mér þykir ljóst að þessar ástæður voru ekki nægilega veigamiklar til að réttlæta það að fara með slíkum hraða eins og gert var. Og ég tók sjálf einmitt skýrt eftir þessu þegar þessi innleiðing átti sér stað á tímabili, allra fyrstu mánuðina. Ef ég vildi nota Strætó almennilega eins og ég var vön, þá þurfti ég að nota Klapp appið til að borga, gamla appið til að fylgjast með því hvar Strætó væri staddur og svo heimasíðu Strætó ef ég vildi skoða leiðakerfið. Það er ekki lengur þannig sem betur fyrr. En svo er það líka vandamál að skannarnir sem voru notaðir duga ekki nógu vel og það gekk mjög illa hjá mörgum notendum að nýta sér þá. Þrátt fyrir þessi vandamál þá hefur þetta verið lagað heilmikið síðan og það hefur mikið kapp lagt verið á að koma grundvallarvirkni í lag og fara síðan í að bæta við þjónustum og innleiða meiri virkni eftir því sem á hefur liðið. Og eins og við vitum þá er það mikill skaði þegar málið er að kynna eitthvað nýtt sem vilja fólk noti ef að fyrsta útfærsla á því virkar ekki vel og það grefur auðvitað undan markmiðum að ná góðum lokaárangri. Ég tek bara undir það, en það sem við í dag er nýja kerfið töluvert betra en það gamla. Það kom vissulega upp villa í morgun en hún stóð ekki lengi yfir. Frá því að þetta kerfi fór í gang 16. nóvember 2021 til dagsins í dag, eða dagsins á þriðjudaginn, svo að því sé aldrei til haga, hafa 537.429 aðgangar verið skráður og staðfestir. Þar af hefur 63.541 verið eitt síðan, þá var út af því að það verið tvöfaldar skráningar að ræða eða af öðrum orsökum, svo að 7. febrúar voru virkir aðgangar 473.888. Að jafnaði eru skönnuð 32.000 til 36.000 fargjöld á hverjum virkum degi og almennt gengur þetta mjög vel. En eins og við vitum þarf ekki að vera há villutíðni til þess að það komi upp einhverjir jafnvel tugir vandamála á hverjum degi þegar verið er að skanna yfir 30.000 innstig. Það má líka nefna að aldrei hafa fleiri innstig í vagna verið innan höfuðborgarsvæðisins, það hafa aldrei mælst fleiri innstig í vagna innan höfuðborgarsvæðisins í desembermánuði heldur en núna síðasta desember, frá því reglulegar mælingar á innstigum hófust. Núna í desember voru þetta tæplega 980.000 innstig í desember. Næsta skref fyrir Strætó, eða fyrir Klappið, er sem sagt að innleiða Klapp 10 með örorkuafslætti. Eins og við vitum þá hefur verið svolítið vandamál fyrir fólk með örorkuafslætti að skrá sig og fá kortin hingað til. En núna þegar það er ljóst að Tryggingastofnun ætlar að hefja aftur útgáfu örorkuskírteina á ný fyrir bara stuttu, þá gerir það að verkum að Strætó getur hafið útgáfu á Klapp 10 með örorkuafslættinum og sett í sölu hjá undirsöluaðilum. Þetta verkefni hefur verið unnið frá fyrsta degi með ÖBÍ og svo kom Þroskahjálp að vinnunni á seinni stigum. Þetta verkefni er á lokametrum og unnið að því að klára útlitslega framsetningu og framleiðslu á vörum í kerfinu. Þetta er auðvitað ekki endastöð. Markmiðið með útboðinu á sínum tíma var auðvitað snertilösa greiðslur.
skönnun á þessum QR-kóðum bara millilending sem hægt að útvega strax á meðan snertilausu greiðslurnar væru innleiddar. Og því skal haldið til haga að fyrir utan örfáar stórborgir þá eru almenningssamgöngur í heiminum ekki enn búnar að innleiða snertilausa greiðslur að mjög miklu leyti. Það skýtur pínu skökku við fyrir okkur Íslendinga sem erum orðin vön því að í öllu öðru sem við verslum þá getum við notað snertilausa greiðslur með símum eða kortum. En þarna er einfaldlega að ræða kerfi sem þarf að setja upp, þarf að vera öruggt, það þarf að virka með stýrikerfum helstu snjallsíma og það hefur tekið nokkuð tíma að ljúka því. En sem betur fer sé núna fyrir endan á því. Það hefur nýlega komið í ljós að til þess að innleiða snertilausa greiðslur sem voru krafa sem var gerð í upphaflega útboðinu hjá Strætó skannana þarf sennilega að skipta þessa skanna í vögnunum. En fyrirtækið sem útvegaði þessa skanna í gegnum útboðið hefur tekið ákvörðun að gera það á eigin kostnað enda uppfylla skannarnir sem við höfum í dag ekki kröfuna sem að þau áttu að uppfylla samkvæmt útboðinu sem að þau seldu okkur í gegnum. Svo innleiðing snertilausra greiðslna næsta stóra skref fyrir klappið. Þegar það komið hægt að ráðast í breytingar á greiðslukerfinu. Nýta sér að hægt þá að telja kaup og tengja við greiðslumáta án þess að þessi tengt við einstakling með einu rekjanlegum hætti. Það gerir það til dæmis auðveldara fyrir ferðafólk að nýta þjónustuna og gerir okkur kleift að bæta þjónustuna með ýmsum hætti. Til dæmis einn stærsti póllinn sem að innleiða greiðsluþak á notkun stakra miða. Það að segja að viðskiptavinir greiði aldrei meira en fyrir 3 stakar ferðir á dag eða 9 stakar ferðir á viku. Ef viðskiptavinur nær þessum viðmiðum hans þá ekki rukkaður fyrir fleiri ferðir þann dag eða þá viku. Svo það innleiðing á einfaldaðri auðkenningu fyrir afsláttum. Í næstu uppfærslu á klapp verður notum gert kleift að auðkenna sig með rafrænum skilríkjum beint í klapp appinu en sem stendur sú virkni eingöngu aðgengileg á mínum síðum. Það líka verið að betrumbæta leitarvélina, plönunarkerfi fyrir ferðir. Það stór uppfærsla í gangi sem dettur í gang á næstu dögum sem það hefur nefnilega komið upp villa í niðurstöðum og þessi uppfærsla á að lagfæra það. Útlitið á leitarvélinni bætt, einfaldað fyrir notandann, auðveldar að velja hvaða vagna þú ert að skoða og eitthvað svoleiðis. Yfirlit yfir biðstöðvar sem ekki fram hjá áður en viðskiptavinurinn kemur að biðstöðinni sem hann ætlar að fara út á getur komið þá í leiðbeiningunum líka. Það í pípunum að bæta tengingu við örflæðilausnir í leitarvélinni, til dæmis Hopp og Zolo. Og þá í dag staðsetning allra hjóla á höfuðborgarsvæðinu sýnileg í rauntímakorti en það unnið að þið geti frátekið hjól til dæmis og bara fleira. Og við erum að stefna aukinni samvinnu með fyrirtæki sem bjóða upp á örflæðilausnir. En í grundvallaratriðum það ekki vefengt að innleiðing á klappinu gekk illa fyrstu mánuði og ég bara tek undir það sem notandi og tók ég eftir því. Það hins vegar ekki þannig að það sé ennþá eins slæmt og það var allra fyrstu mánuðina segi ég. Það hefur bara verið bætt alveg heilmikið og virknin bara orðin nokkuð góð í dag. Það sem eftir situr það að það alltaf pínu örfileikum háð að vera að nota þessa QR-kóða, enda það stórt og mikilvægt skref sem verið að vinna í því að fara í snertilausu greiðslurnar. Og þau vandamál sem hafa verið að tefja það, eins og með skannana, eru eitthvað sem að byrgirinn sem að útvegaði skannana hefur í rauninni viðurkennt að hafi verið honum að kenna. Hann að skipta þeim út á eigin kostnað, það ekki eitthvað sem að kostar Strætó. Og það ekki eins og var farið yfir einhverju ræðu áðan að Strætó hafi viljandi keypt lélegri græju en þyrfti og ætlaði svo að skipta henni út. Það auðvitað ekki þannig og það hægt að skoða það í útboðsgögnum. Strætó ætlaði alltaf að fá kerfi sem gæti nota snertilausa greiðslur. Og það í útboðsgögnum og þess vegna þarf byrgirinn að skipta þeim út á eigin kostnað, ekki á kostnað Strætó. Kerfið í dag orðið nokkuð gott. Það komið yfir þessa upphafserfileika, ég nota það sjálf, það bara mjög fínt til þess að plana leið, til þess að fylgjast með hvar vagnin stattur, til þess að greiða. Ég hef ekki lent í neinum erfiðleikum með það í marga mánuði, í rauninni ekki síðan allra fyrst, auðvitað það bara einn notandi, en almennt séð ef ég skoða eins og notendasíður fyrir Strætó þá virðist fólk almennt vera nokkuð sátt þó að það sé ekki ánægt með hvernig þetta var innleitt á sínum tíma. Strætó BS hefur mikinn metnað til að bæta notendaviðmótið, til að búa til jákvæða hvata og hjálpa fólki að nýta þjónustuna og öll skref sem tekin hafa verið síðan þetta app kom út hafa sýnt fram á mikinn vilja til þess. Ég held að við séum bara öll sammála það að leiðin fram á við sé að innleiða snertilausa greiðslur, bæta notendaviðmótið og læra á þeim mistökum sem voru gerð í upphaflegri innleiðingu á þessu appi. En takk fyrir umræðuna, hún vissulega þörf, þó ég ekki alveg á því að hún hefur nauðsynlega kallað á aukafund, þá vissulega þörf umræða.
Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, óskar þá einn eftir því að koma upp í andsvar. Gjörðu svo vel, Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil bara þakka Alexander Briem fyrir góða ræðu. Það er ýmislegt, að minnsta kosti nokkur atriði sem voru óljós fyrir mér, höfðu ekki komið alveg nóg skýrt fram í þessu svari. Skýrði hún, sem ég bara þakka fyrir. Ég hjó eftir því að hún sagði að þetta klappið hefði nokkur sinnum verið rætt á fundum stjórnar, og þá velti ég mig fyrir mér, hefði stjórnin ekki þurft að taka þetta mál fastar í tökum. Ég vil til að sinna með fundargerð stjórnar frá 20. janúar, síðastliðinn, sem síðasti fundurinn væntanlega, og þar virðist klappið ekki hafa verið á dagskrá. Þannig að ég bara þakka fyrir þá miklu vinnu sem ég veit að hefur verið lögð í að bæta appið, og eins og borgarfulltrúinn fór yfir, þá hefur ýmislegt náðst. Þetta er orðið betra, samt er þetta ekki nógu gott, og auðvitað eru allir stjórnarmenn velviljaðir og vilja gera sitt besta, en það að segja að kerfið sé í dag orðið nokkuð gott, það fer í rauninni bara gegn fjölmörgum athugasemdum og ábendingum á þeim síðum, einmitt þessum notandi sín strætó. Þær bera því miður ekki með sér að fólk sé almennt nokkuð sátt, en það er samt alls ekki eins ósátt og það var þessa fyrstu 4 mánuði sem formaður vitnar í, borgarfulltrúinn. Og þannig ég vil og formaður borgarfulltrúinn viðurkenndi að það var farið á gest af stað, og hann var ekki alveg sammála því sem það var ástætt að ræða hér í dag. En ég vil bara ítreka að þegar stórfyrirtæki að ræða sem veitir tugþúsundum þjónustu daglega, þegar kerfið er ekki í lagi, ekki í fullkomnu lagi eins og ekki, þá finnst mér bara að þetta ætti náttúrulega að vera á dagskrá hvers einasta stjórnarfundar strætó, og ætti að vera mjög virt, og ætti líka bara að vera virt samtal milli borgarfulltrúa og almennings í borginu þetta, og auðvitað hefði fyrir löngu átt að vera búið að upplýsa þessa miklu vankanta í borgarstjórn umhverju skipulagsráði, en við getum kannski breytt í bara í góðu samkomulagi þá hérðan í frá. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Alexander Briem. Forseti, kannski byrja á að upplýsa borgarfulltrúan Kjartan Magnússon það að ég er ekki formaður stjórnar Strætó, ég er varaformaður, en formaður stjórnar er Magnús Örn Guðmundsson, bæjarfulltrúi í Seltjarnarnesi. En hvað ætlaði ég að segja? Við höfum rætt klapp-appið, og eins og ég skil afstöðuna í stjórn Strætó, þá erum við meðvituð upphafserfileikana. Við hins vegar tel ég að ég sé ekki að fara með rangt mál þegar ég segi að stjórn Strætó ber fullt traust til framkvæmdastjórnar og starfsfólks á Strætó til þess að vera að vinna að lagfæringum og uppfærslum og endurnýjun á búnaði eins vel og hægt er. Það sé ekki þörf á sérstöku inngripi stjórnar í að víkja fólki eða kalla á ytri úttekt eða fá nýtt fólk til þess að gera það. Það er ekki vantraust innan stjórnarinnar það að Strætó sé að vinna í því að betrumbæta þetta kerfi eins vel og hægt sé ætlast til. Þar af leiðandi tel ég að það sé ekki eitthvað sem að stjórn þurfa að ræða hverjum fundi, eða það sé þörf á, eða stjórnar við þess vegna ekki talið þörf á einhverju sérstöku inngripi umfram það að vera fullvissuð að fyrirtækið væri að vinna að því að koma þessu í sem best lag með þeim ráðum sem í boði eru. Og borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvari öðru sinni, Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, hitt nefnið líka mjög gott. Og ég vil bara ítreka, ég efast ekki góðan vilja Alexander Briem til þess að leysa þessi vandamál og efla almenningssamgöngur í Reykjavík. En ég velti aðeins fyrir mig stjórnarháttunum, ég veit að hún er ekki formaður stjórnar, hún er formaður umhverfis og skipulagsráðs, og það þarf að velta fyrir sig stjórnarháttunum. Strætó er stórfyrirtæki og það er mjög mikilvægt fyrirtæki, og ég myndi halda því fram, þetta má ekki vera mikið dramatík, en ég myndi segja að það væri nokkurs konar krísa í gangi og hafi verið í 15 mánuði í Strætó, og ástætt er ekki slæmt eins og var, en margir farþegar eru mjög ósáttir og vagnstjórar eru margir ósáttir, og það getur maður bara séð á netinu, bara með því að fara á þessar síður sem ég benti á hér áðan, og langur tíma þetta telja upp hér, en þetta geta bara borgarfulltrúar gert sjálfir. Og mér finnst það
Ég hef setið í mörgum stjórnum, ég satt einu sinni í stjórn Strætisvagnar Reykjavíkur og þar var auðvitað fylgst með málum, það var fylgst með á hverjum einasta fundi minni málum en þetta, ef þau komu upp og voru erfið. Þá var talin sérstök ástæða til að fylgjast með því máli frá fundi til fundar, en það þýddi ekki, þó að málin væru tekin upp og rædd af hvernig stjórnarfundi og stjórn upplýst, þá var það með engu móti hægt að skilja þannig að það fæli í sér eitthvað vantraust gagnvart stjórnendum eða það væri með einhverjum hætti inngrip í störf þeirra. Sko, stjórnendur og stjórn eru auðvitað ekki það sama og ég skil ekki hvernig þetta halda því fram að yfirlega stjórnar yfir þessu máli og að þetta veri rætt á hvernig stjórnarfundi Strætó sem ég held að væri bara mér Raggi Rógar Stans þegar ég fór að kíkja á þessum fundargerð Strætó og sá að það bara á flestum fundum virtist þetta ekki vera rætt. Þannig að þar held ég að hinnir ágætu stjórnarmenn Strætó þurfa aðeins að endurskoða stjórnarhættina hjá sér. Það svona bara vinsamleg ábending. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og þá höldum við og borgarfulltrúinn hefur óskað eftir að svara andsvari. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ég þakka bara borgarfulltrúanum þessa vingjarnlegu ábendingu. Það nú vissulega þannig að það krísa í Strætó og ég hef ekki farið dult það. Sú krísa hins vegar í vagnarstöðunni og í fjárhagsstöðunni og viðhaldinu á þeim og það nú bara þannig að allir síðustu fundir stjórnar Strætó hafa verið undirlagðir fyrst og fremst af umræðu erfiða fjárhagsstöðu Strætó og erfiða stöðu á viðhaldi vagna og svo þetta alls konar önnur mál rædd. Ég held að skulum sjá, klappið var rætt síðast á fundi stjórnar í desember en fundi stjórnar í janúar hafa fyrst og fremst farið bara mjög ítarlega yfir fjárhagsstöðuna og fjárhagsáætlanagerð og svoleiðis. Þannig að ég þakka fyrir góðfúsleg ráð og hvet auðvitað borgarfulltrúann bara til þess að ef hann valinn til stjórnarsetu fyrir sinn flokk að haga þeirri setu með þeim hætti sem hann kýs, en fyrir mér stóra krísan hjá Strætó sem að þarf að setja mestu athyglinna á fjárhagsstaðan og vagnarstaðan. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og þá höldum við áfram mælendaskrá. Næstur á mælendaskrá Hjálmar Sveinsson. Gjörðu svo vel. Forseti og borgarstjórn. Já, ég tek undir með borgarfulltrúa Alexander Briem. Stærstu verkefni Strætó, stærsti vandi Strætó fjárhagsvandinn og sem sagt svo staðreynd að fjárhagsvandinn orsakar það að Strætó nær ekki að endurnýja vagnaflotan eins og æskilegt væri. Nær til dæmis ekki að endurnýja flotann þannig að hér séu fleiri rafvagnar sem hafa reynst mjög vel og eru til lengri tíma miklu mun hagstæðari heldur en flestir þeirra vagnar sem eru nú í notkun og vandinn sá að rafvagnar eru ennþá frekar dýrir til skamstíma en til langstíma, segjum 7-8 ára, þá reynast þeir ódýrari í rekstri. En þetta svona enn eitt dæmi að það eitthvað til í því þegar sagt að það sé dýrt að vera fátækur og á hverju stafar fátæktin. Jú, hún meðal annars vegna þess að það hefur ekki verið pólitískur vilji sveitarfélagana á höfuðborgarsvæðinu að setja meira fjármagn í Strætó. Það nú bara þannig. Og það margbúið að sýna fram á það að það væri frábært fyrir Strætó að geta skipt út þessum gömlu vögnum en það tekst ekki. Þetta mesti vandinn að mínu mati en ekki tæknilegir örðuleikari samt við klappið og þannig að ég svo það sé sagt en komi bara stuttlega klappinu. Það þannig að það hefur verið virt frá því sumar 99% tímans. Og það alls ekki þannig eins og ætla mætti af umræðinni að þetta hafi verið í klessu bara allan tíman. 99% tímans, alla þessa mánuði frá því sumar, hefur þetta verið í lagi. Og það var talað og gert mikið úr að þetta lagi meiri síðan niður í morgun.
Jú, það var í cirka korter 8-leytið, það var einhver vankantar í einum skannanum sem var til þess að þetta lá niðri en fór strax að staða aftur og þetta segi ég vegna þess að mér finnst svolítið mikið gert úr þessum vanda og mér fannst ræða borgarfulltrúans Kjartan Magnússonar bera því vott og ég tek undir með borgarfulltrúanum Magnúsi Davíð Nordal að það ágætt að ræða þetta þó ég efasemdir að borgarstjórn eigi að fara mjög djúpt í tæknileg tölvutengt málefni en það er engin ástæði til þess að kalla til aukafundar út af því, augljóslega ekki. En bara gott vel, það er þannig og við höfum þá nægan tíma í dag, við getum ég til að ræða þetta fram til miðnætti ef að menn vilja. Svo ég segi það strax að þá tel ég enga ástæðu til þess að setja einhverja sérstakar rannsóknarnefnd í gang eða rannsókn í gang, ég legg til að tillögunni verði vísað frá. Svo langar mig að geta þess aðeins, ég get ekki stillt mig aðeins að koma inn á þessa aðferð Kjartans Magnússonar í sambandi við þetta mál. Og að því mér finnst hún ekki alveg sæmileg og þetta byrja þannig einhvern veginn að það birtist tilkynning í Morgunblaðinu, ég man ekki hvort það voru mánudag eða þriðjudag og forsíðu mynd af Kjartani Magnússyni á forsíðu Morgunblaðsins þar sem að segir að hann ætli að taka klappi til umræðu í borgarstjórn og ég held að það þyrfti oft svona alltaf mikið til að komast á forsíðu Morgunblaðsins en það þarf greinilega ekki í tilfelli Kjartans Magnússonar og síðan var það ekki af þessari umræðu og hann bregst frekar illur við og skrifar sérstaka grein í Morgunblaðið sem að birtist í gær held ég að það verið á 5. daginn það sem að hann rekur aðeins síðasta borgarstjórnarfund þar sem vorum að ræða samkeppnishæfni og framtíð borga, opaslega spennandi og mikilvægt málefni og þó að borgarfulltrúinn hafi ekki eftir mjög margt fram að færa. En svo fann mjög langur tíma á þessum fundi að ræða foreldrastyrki að ósk Sjálfstæðisflokksins. En það flókið mál og mörg sjónarhorn og líka bara áhugavert að ræða. Og enga síður að þá skrifar Kjartan Magnússon í Morgunblaðið með leyfi forseta fljótlega var ljóst að borgarfulltrúar meirihlutans óttuðust slíku umræðu þar að segja klappið. Og kæruðu sér lítt að hún færi fram að svo stöddu, töfðu þeir fundin með málaleikingum en þvinguðu síðan fram fundarlok fyrir kvöldmat í krafti atkvæða og sáu til þess að klappið og 3 önnur mál fengju ekki umræðu hvað þá atkvæðagreiðslu. Tilvitnun lítur. Þetta er nokkuð sérkennilegt og sérkennilegar ásakanir á hendur okkur sem erum hér í meirihluta í borgarstjórninni að við höfum ekki þorað að ræða klappið og þessi hvergi geti náttúrulega að það var samkomulag hér í forsætisnefnd, skilji þetta rétt, að reyna að hafa ekki alla borgarstjórnarfundi langt fram eftir kvöldi fram undir miðnætti eins og hefur verið ósiður í mörg ár. Það var ástæðan fyrir því að það var hægt að 6-leytið. Mér finnst það lágkúrulegt og ekki borgarfulltrúanum sæmilegt, lágkúrulegur málflutningur að einhvern veginn saka okkur einhverja svona lágkúrulega hvatir. Og en það flýgur hver fugl sem hann fiðraður stundum sagt, en mér finnst þetta vera lágflug. Og svo verði líka að taka upp þykkjuna að því sem grein að þá sakar Kjartan Magnússon borgarfulltrúi Jóhannes Rúnarsson, framkvæmdastjóra, strætó, ekki forstjóri eins og Kjartan segir ranglega, að út af viðtali eða svari sem að Jóhannes gaf í nóvember og það hafi verið vísvitandi rangt, hann hafi vísvitandi gefið rangar upplýsingar eða ekki vitað betur og hann segist ekki vita hvor skýringin er verri. Mér finnst þetta leiðinlegt og ómaklegar ásakanir á hendur harðduglegum starfsmanni strætó og heiðursmanni og veit að hann svarar alltaf í góðri trú.
Og svo hvet ég borgarfulltrúa líka til að kíkja inn á heimasíðu Hollvina Strætó og Kjartan hefur svolítið farið inn á þá síðu, notað hana, ég myndi segja eiginlega misnotað hana af því að mér finnst að pólitískir fulltrúar eigi ekki að vera að fara inn á síður óbreyttra borgara sem að hafa einhver áhugamál eins og Ríkisútvarpið eða Strætó. Og hann reyndar fær ekkert sérstaklega góðar viðtökur á þessari heimasíðu Strætó og sakaður að vera ekki að skrifa í góðri trú af því hann auglýsir þar að Sjálfstæðisflokkurinn ætli að taka þetta mál upp. Og það allmargir sem að segja, já, það voru byrjunarerfiðleikar en mín reynsla svo að þetta sé bara komið í fínt lag. Allmargir sem að segja þetta. Þetta vildi ég nú sagt hafa og sé ástæðu til að bregðast svona smá hart við þessum málflutningi Kjartans Magnússonar og ávirðingar og ásakanir hans og dylgjur gagnvart okkur sem við erum öðrum megin í salnum og líka gagnvart framkvæmdastjóra Strætó og ég held að sé engin ástæða til að vera að setja einhverja sérstaka rannsóknarnefnd í gang og ég endurtek það áfram Strætó. Ég legg til að tillögunni sé vísað frá. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma í andsvör. Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góði borgarfulltrúar, þetta var merkileg ræða. Ég held ég hafi aldrei heyrt aðra eins varnarræðu í borgarstjórn. Og það svo sem skiljanlegt að Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi haldi slíka varnarræðu því að hann var formaður stjórnar Strætó þegar innleiðingin hófst og eins og hefur verið viðurkennt hér, þetta gerðist snöggt, þetta fór og fljótt af stað og hver var formaður stjórnar Strætó þetta fór af stað? Hjálmar Sveinsson sem borgarfulltrúi. Ég ætlaði helst ekki að draga hans persónu inn í þetta en mann rekur í rógastans þegar maður fer í fundargerðir stjórnar Strætó aftur í tíma þegar hann var formaður stjórnarinnar að stjórnin undir hans forystu, hún svona vægast sagt var ekki að taka þessu máli af þeirri alvöru sem hún hefði þurft að gera. Nú það sem hann sagði að frá því sumar, væntanlega eftir að 7 mánuðir voru þá liðnir af byrjunarörðuleikunum að þá hefði appið verið virt 99% tímans. Ég veist ekki það örugglega rétt en það eitt að appið sé virkt 99% tíman og að það sé góðvirkt. Það að segja að það virki vel, eins og það sagt í Njálu eitthvað, að hann væri mikilvirkur en það var ekki víst að hann væri góðvirkur. Appið örugglega mikilvirkt en það bara virkar og það hefur batnað, ég viðurkenni það algjörlega, hefur batnað og á réttri leið en það ennþá hægvirkt. Borgarfulltrúinn segir að honum finnst svolítið mikið gert úr þessu vanda, hann gerir hins vegar mikið úr þeim vanda að borgarfulltrúar þurfa að mæta hingað í borgarstjórn seinnipartinn á föstudegi, það greinilega aðalvandinn í hans huga. Ekki vandinn í kringum klappið og við getum bara tekið umræðuna seinna þennan hvernig kom til þess að aukafundar en auðvitað var það þannig, það var allan mín upplifun að það var vísvitandi verið að tefja fundinn til þess að koma þessum óþægilegu málum sem snerta Strætó út af dagskráni og mér finnst að þessi gengi á svig við ákveðin bara lögbundin réttindi borgarfulltrúa með því sem að setja mál á dagskrá, auðvitað ekki samræmi við þau lögbundu réttindi að síðan sé bara með einni atkvæðagreiðslu meirihlutans öll málin tekin af, eða 4 mál tekin af dagskrá, bara með einu pennastriki. Nú, ég gat ekki annað gert athugasemdir við þessa fullyrðingu framkvæmdastjóra Strætó vegna þess að á sama tíma okkur gefin hún sem og Hjálmar trúir henni greinilega. Tíminn liðinn, kæri borgarfulltrúi. Þá voru margar athugasemdir sem komu á netinu að kerfið virkaði ekki. Takk. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar og það fínt. Þá næst á mælendaskrá Helga Þórðardóttir. Gjörðu svo vel. Frú forseti og ágætu borgarfulltrúar. Ég vil byrja á því að segja það hér að ég mjög
hlynnt því að við eflum almenningssamgöngur og við aukum notkun þeirra. Það gríðarlega mikilvægt að við vinnum að því með öllum ráðum að gera almenningssamgöngur eins auðveldar og aðgengilega fyrir alla, því þannig fáum við fólk til að nota almenningssamgöngur. Það gríðarlegur umhverfislegur ávinningur ef almenningur notar almenningssamgöngur frekar en einkabíli. Þar sem almenningssamgöngur virka vel erlendis eru nokkur atriði sem skilja þau frá okkur. Það klukkan stundum tekin úr sambandi því strætó kemur svo oft að ekki þarf að rýna í tímatöflur. Maður fyrir einfaldlega út á stoppustöð því strætó kemur fljótlega. Tala nú ekki þegar það eru góð skýli með skjá sem segir til hvenær strætisvagnin er væntanlegur, en mér skilst að það sé nú reyndar komið einhvers staðar hér, sem betur fer. Annað sem tekið úr sambandi greiðslumátinn. Víða erlendis hægt að greiða með mörgum mismunandi aðferðum. Hægt að nota app, kort sem hægt að fylla á og greiða greiðslukorti. Það gerir það mögulegt fyrir þá sem nota strætó sjaldan að hoppa í strætó og nota greiðslukortið sitt. Þetta til dæmis möguleiki í Svíþjóð, en þar nota ég almenningssamgöngur mjög mikið. Ég væri til dæmis tilbúin að borga hærra fargjald fyrir það að fá að nota greiðslukortið mitt. Ég myndi þá að minnsta kosti þora, ég sagði þora, að fara upp í strætó og vera viss að vera ekki hent út af því appi virkar ekki. Hvaða hamborgarastaður myndi eingöngu taka greiðslu fyrir mati með einhverju appi sem virkar ekki alltaf og stór hópur fólks kann ekki að nota? Og ég vil leggja áherslu á þetta, það stór hópur þarna út í samfélaginu sem kann ekki að nota upp. Ég hef ferðast víða og þá nota ég almenningssamgöngur og þær virka og ég þora að nota þær. Ég gerði nokkrar heiðarlega tilraunir fyrir nákvæmlega ári síðan, það í vetrarhörkunum, í febrúar að taka strætó. Ég ætla ekki að rekja þá lífsreynslu hér, en það sem ég vil því miður segja, og þess vegna bara tekið þetta mjög alvarlega þetta mál, að ég hef ekki þorað að stíga fæti mínum í strætó í Reykjavík eftir það. Og ég reyndi nokkru sinnum og það var reyndar ekki bara klappkerfið. En allavega bara svona til gamans þá langar mig að rifja upp að ég kynntist fyrir 20 árum strætókerfinu í Sviss og það eitt af allra besta strætókerfi sem ég hef upplifað. Þar var hægt að kaupa strætómiða, þá var náttúrulega fyrir 20 árum bara svona sjálfsalar í öllum stoppustöðum. Vagnstjórinn hann kannaði ekki hvort farþegar hefði greitt fyrir ferðina. Af og til komu svona eftirlitsaðili inn í vagnana og könnuðu hvort greitt hefði verið fyrir ferðina. Ég hitti reyndar aldrei svona eftirlitsaðila, en ég vissi að sektin væri það hás og það borgaði sig ekki að svindla. Það tók stuttarstund að ferma og afferma vagnin því ekki fór tími að hleypa út og inn. Þarna gekk strætó svo títt 5 til 7 mínútna millibili að klukkan skipti engu máli. Það eina sem maður þurfti að vita var að hvaða strætisvagn maður átti að taka og í hvaða átt. Svona var kerfið í Genf, til að nefna það getur verið að sé öðruvísi annars staðar, fyrir 20 árum. Og þarna virkaði kerfið og það datt engum í hug að fara á fínu bílónum sínum, bensónum, þeir eru mjög ríkir þarna í Genf, í bæinn. En klapp var tekið í notkun í nóvember 2021 og það hefur því miður verið til vandræða fyrir margar sakir og hafa því haft heilmikinn fælingamátt. Erlendi ferðamenn, eldri borgarar og hópur fatlaðs fólk hefur lent í stökustu vandræði með það að nota strætó eftir að kerfinu var komið á. Flokki fólksins hefur borist fjölda ábendinga vegna klappgreiðslukerfisins og vandamálu með notkun þess. Og við teljum að því miður hafi strætó mist marga notendur. Það ekki allir með farsíma, þó flesti séu það. Það ekki allir nettengdir og það ekki allir með rafrænar undirskriftir. Ekki allir eiga kost á að hafa þekkingu á snjallsímanotkun
og því nauðsynlegt að gott aðgengi sé að miðakaupi með öðrum leiðum. Við megum ekki hafa greiðslukerfi sem svo flókið og óaðgengilegt að það verður til þess að fólk notar ekki almenningssamgöngur, og ég vil leggja áherslu á þetta. Og ég veit ekki, ég vil þakka Alexander Briem fyrir ræðinu hérna áðan. Mér fannst hún vera, jákvæð, mér fannst að það verið að laga þetta, ég vissi það ekki, þannig að það var gott að heyra það, virkilega gott að heyra það, og ég líka áhyggjur af öryrkjunum. Þú getur kannski svarað mér hvort það sé búið að laga það, að þeir getur keypt mið á fleiri stöðum. Ég vil líka hrósa velferðarsviði, því það voru vandamál með heimilislausa fólki okkar, það var tekið á því, og bara hrósum því sem vel gert, segi ég. En ég, að það svona föstudagur, ég nefnilega búin að vera að gera svona könnun, svona óformlega könnun í nærumhverfi mínu með öðrum starfsfélögum mínum, og ég búin að spyrja, þið með klappkerfið? Þið með klapp í símanum ykkar? Því ég bara svolítið áhuga á þessu. Og hópurinn sem ég viðurkenni það, sem ég hef spurt, milli 50 og 70. Og þetta var ekkert margir, 15 kannski, til 20 manns, ég vinn á sjúkrahúsi líka. En það skemmst frá því að segja, það var engin með klappappið. Ég var eiginlega bara eiginlega meðið minn. Ég þó búin að setja það í síma minn, en allavega, ég var líka svo hissa því ég veit að einn tekur strætó alla daga til og frá vinnu, og ég sagði, hvernig ferðu þá strætó? Ég er með svona áskort og ég er með samgöngustyrk í vinnustaðnum, og hún vonaðist til að það væri hægt að hafa það áfram. Vegna hvers, hún sagði, ég kann ekki á svona upp, og þessi einstaklingur bara 66 ára. Og það sem ástæðan fyrir ég að segja ykkur þetta, að það kannski þarna stór hópur sem bara svolítið hræddur við þetta kerfi, og kannski getum við bara verið svolítið leiðbeint og hvatt fólk meira. En já, af því það er föstudagur, þá bara með leyfi forseta, hvort ég mætti bara spyrja 2 spurninga, bara svona í lokin og svo ég búin. Bara borgarfulltrúa, það kannski ekki leyfilegt. Ég skal segja spurningarna áður en ég berði þær upp. Eða hvað? Ekkert hættulegar. Ég ætla bara, Forseti var að nættu sig á því, eitthvað sérstakur borgarfulltrúi sem ert að spyrja? Nei, ég ætla bara að spyrja alla borgarfulltrúa. Já, því að nú einn búin að óska eftir að fara í ansvar, við komum að væntanlega að svara þér, þannig að gjörðu svo vel. Má ég spyrja? Já, ég ætla bara, fyrsta spurningin, þá langar við, þið getið sett upp grænu eða rauðu, hvað voru margir sem tóku strætó á þennan fund í dag? Afsakið Má þetta ekki? Þetta er skoðanakönnun. Þetta skoðanakönnun? Ég ætla að spyrja líka hvað margir væri með appið, klappið í símanum og hvort þið notuðu það. En ok, ég má ekki spyrja, Hér eru mjög margir, við erum hérna með manneskjur í andsvari, það ekki hefði fyrir því að vera með skoðanakönnun í beinni, en borgarstjórn langar að það. Já, ég bara fyrirgefið, ég var bara einhver föstudagsstuði hérna. Við þökkum borgarfulltrúanum fyrir, ég held að borgarstjórn sé í föstudagsstuði, ef ekki bara leyfa þér að spyrja. Gjörðu svo vel. Verið þið bara tilbúin með grænu spjöldin ykkar? Það var bara fyrsta, hvað voru ekki einhverju sem tóku strætó á þennan fundi í dag? Jó, sko. Og svo ætlaði ég bara að spyrja hvað margir með klappappið í símanum og nota það svona reglulega. Já. Já, þetta er bara flott hjá okkur. Má ég biðja borgarfulltrúa að vera ekki með frammíköll? Þó það sé föstudagur. En við skulum hafa okkur, kæru félagar. En borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og hér var mjög óvísindaleg skoðanakönnun í gangi. En við skulum halda dagskránni áfram. Einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Það er Alexander Briem, gjörðu svo vel. Já, forseti, ég vildi kannski bara rétt aðeins nefna það að því að borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir kom inn á það í ræðu sinni að í Sviss og víðar væri gjaldtökunni þannig háttað að fólki væri svona þannig séð treyst fyrir því að greiða bara fyrir sína ferðir, en að það væri tiltölulega há sekt sem að eftirlitsfólk geti fundið út úr, og þannig að það væri ekki, fólk væri síður líklegra að taka sénsinn á að stelast í vagnana.
Það leið sem að væri mjög gott að geta farið og það í meðförum þingsins tillaga að slíkri útfærslu sem myndi gefa Strætó þá heimild til þess að rukka slíka sekt ef þau lög verða samþykkt. En mér skilst að þau séu föst í meðförum þingnefnda og bara fyrst að ég ekki reglulegur gestur á Alþingi en borgarfulltrúinn það nú kannski stundum að endilega beita sér fyrir því að þessi heimild fái framgang því að það bara til mikillar það væri framfara skref fyrir Strætó að geta farið eitthvað slíka leið allan eiga kost á því. Svo vil ég líka benda á að eins og ég fór yfir í minni ræðu þá það nýlega breytt að þau vandamál sem lágu fyrir Strætó með útgáfu á kortum með öryrkjaafslætti virðast vera að leysast með ákvörðun Sjúkratrygginga að gefa út sem sagt Tryggingastofnunar segi á að gefa út örorkuskírteini sem að þrátt hvaða skoðun sem við kunnum að hafa því þá að minnstakosti gerir það að verkum að Strætó getur til að gera auðveldlega farið að selja kortin og þau verða þá bæði náttúrulega á netinu og á endursölustöðum. Þannig að þetta voru þeir hluti sem ég var spurð að. Þannig að já, takk. Já, forseti og borgarfulltrúar og takk Alexandra Brím fyrir svörin og gott að heyra þetta að þú áhuga á þessu með eftirlitsaðilina. Ég veit svo sem ekki hvernig þetta ég ekki nýlega komið til Sviss en hins vegar veit ég að þetta líka svona í Budapest. Þannig að mér fannst þetta bara áhugavert því þetta allt gekk miklu hraða fyrir sig. Og já, og ég vil bara hrósa því að það sé verið að bæta kerfið. Ég hef ekki meiri við þetta að segja. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur þá lokið við að svara andsvari og þá tekur til máls Kjartan Magnússon öðru sinni. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það var gott að fá aftur upp glærusjóið, sýninguna. Já, þarna skildum við áðan og ég ætlaði bara svona út af orðum Hjálmar Sveinssonar borgarfulltrúa því að hann segir þetta sig bara í fínu lagi og hann finnst óþarft að ræða henni í borgarstjórn og ég, eins og ég segi, ég skil alveg að hann trúi mér ekki og hann velur eina af þremur svona farþegasíðum, velur rauninni það sem voru jákvæðastar umsagnar kerfið og eitt var svona kannski bara meira svona pólitísk árás á mig en það voru líka raddir á þessari síðu sem mæltu ekki með kerfinu og voru ekki hrifnir að því gerða athugasemdir við það sko. En það þýðir ekki að velja bara einhverja eina síðu þar sem eru nokkrir sem hæla því. Þetta að minnsta kosti 5 vettvangar úr Google Play App Store. Ég hvet bara borgarfulltrúann að því ég trúi því að hann vilji nú hafa svona sannleiksástina að leiðarljósi í þessu að fara bara yfir allar þessar umsagnir. Það alveg hægt að finna, ég set með þess að jákvæðar umsagnir þarna, það hægt að finna jákvæðar umsagnir, en það eru í gífurlegu minnihluta. Það eru í gífurlegu minnihluta, eins og minnihlutin hér í salnum í dag. Og bara borgarfulltrúar góður og þið borgarfulltrúar góður, ég hvet ykkur til að fara inn á þessar síður, fara bara svona kerfisbundið yfir það tekur ekki langan tíma og haldið því síðan fram að það sé almenn ánægja með kerfið í borginni. Ég efast að það gerist. Nú, og glæra náðan þarna það frægt verkefni sem var í borginni fyrir ekki sama verkefnið og stofnað til þess með öðrum hætti en þegar ég var að fara síðustu daga hefur verið að fara yfir þetta kerfi það eru svona ákveðin líkindi með því og þessu kerfi sem mikið að skrifa á sínu tíma snjallkortaverkefnið og það kom ekkert út í því held ég en á núvirði kostaði það svona 1.000 milljónir króna. Gott bara að segja frá því og það óks stjórnlaust en mér sýnist Strætó, vil hrósa Strætó fyrir það, að mér sýnist þeir alveg vera innan fjárheimilda með sitt verkefni. Nú en hvernig þetta í hnotskurn, sko stóra spurningi sem ég spyr mig, hún þetta sko, bara á hverju í ósköpunum kaus lítið Strætó fyrirtæki á alþjóðlega mælikvarða með 160 vagna að fara út í hönnun og þróun á eigin greiðslukerfi sem hlaut bara að hafa
byrjunarörðuleika og barnasjúkdóma í för með sér. Og þarna náttúrulega ábyrgðin hlýtur að vera þarna á stjórn Strætó, ekki síst á fyrrverandi formanni Hjálmari Sveinssyni, borgarfulltrúa. Og þetta hafa margir, ég ekkert tæknigúrú, en ég hef heyrt í nokkrum tæknigúrum út af þessu og þeir eru allir með þessa spurningu. Af hverju var ekki keypt margreint kerfi, þjált og notendavænt, til dæmis Oyster eða bara, þetta er náttúrulega notkunum alla Evrópu, sem hefur sannað sig erlendis. Nú kerfi hefur skánað frá upphafi vissulega, en það veldur enn miklum töfum. Þetta kerfi þetta er athugasemdir frá bara vagnstjóra helgina sko. Kerfi Frísoft bæði í síma og skanna. Viðmót ekki gott, sérstaklega gott ferðamönnum. Nú erum við ekki ástað ferðamannaþjónustu ágæti forseti og það var sérstaklega margar kvartanir borist frá svona hótelafgreiðslum og þannig sko út af ferðamönnum. Nú þarna eru sem sagt þetta talið upp og því miður fóru til loftið en svo bara hefur verið viðurkennt þetta sem mjög mikilvægt kerfis en það vantar verulega upp á virkni þess. Þannig að niðurstaðan svolítið svo og við eigum fyrirtæki, þetta er dótturfyrirtæki Reykjavíkurborgar, við erum mikill meirihluta eigandi og við erum yfirstjórn borgarinnar og eigum þess að ræða þetta, kinnroðalaust, hispurslaust, að mín niðurstaða sú, og tek þar ekki síst mið af öllum þessum kvörtunum farþega á þessum miðlum sem ég vísi áðan. Það er ekkert uppskáldað, þetta eru til dæmis á sem 2 síðum hann á App Store og Google Play, þetta er þá vettvangur sem fólk nota til þess að hlaða niður appinu, þetta eru notenda umsagnir, þetta er ekki einhverjir vondir borgarfulltrúar. Virknin er óviðunandi þrátt fyrir 15 mánaða innleiðingarferli þó hann sé miklu skárri núna en nú áður. Það virðist vera einhver afnýtun hjá stjórnendum Strætó, þeir telja að kerfi virki vel. Það þarf að svara spurningu hvernig var staðið að þessu ákvarðanatökunni öllu því. Auðvitað skil ég mjög vel að fyrrverandi stjórnarformaður Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi skuli vilja vísa slíku frá og ekki sjá neitt slíkt sko. En það er þessi spurning, af hverju er ekki bara brugðist rétt við og það er engin afsökun hér í dag að umdeild skipan stjórnar, það er engin afsökun fyrir langstærsta hluthafan að segja stjórnin er svo undarlega skipuð, við ráðum ekki stjórninni sko, þá náttúrulega stærsti hluthafin getur þetta bara breytt því, þetta er svipað eins og kenna minnihlutanum að hafa ekki mætt í stýrihópum hérna snjómoksturinn. Þannig að það verður að svara þessi spurningu eftir 15 mánuði, hvort besti kosturinn í stöðunni sé að halda áfram að lappa upp á núverandi kerfi eða kaupa nýtt. Kannski er bara besti kosturinn að lappa upp á núverandi kerfi, en ég myndi vilja sjá álit sérfræðings á því. Þess vegna leggjum við tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi fór að tala um rannsóknarrétt og opinbera rannsóknar eitthvað slíkt. Það er alveg út í hött. Við erum að tala um að óháður ráðgjafafyrirtæki verða að kanna þetta fyrir okkur. Borgin eyðir milljörðum í ráðgjafafyrirtæki og það kemur oft eitthvað gott út úr þeim. Og þetta væri sko ekki minnsta málið sem við myndum fela óháður ráðgjafafyrirtæki að skoða ef slík tillaga verður samþykkt. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og 2 hafa óskað eftir að koma upp í andsvar. Það er Hjálmar Magnússon og Magnús Davíð Nordal. Hjálmar, gjörðu svo vel. Hjálmar Sveinsson. Já, takk fyrir það að muna nafnum mitt, forseti. En tvennt sem ég ætlaði að nefna og það er í fyrsta lagi var það þannig að það var ekki eins og mátti skilja á þessari glæru að einhvern veginn Strætó og þetta litla fyrirtæki hefði ákveðið að finna upp hjólið og gera allt bara á einhverjum sínum forsendum. Þetta var boðið út, þetta var alþjóðlegt útboð. Það var norskt fyrirtæki sem var með besta tilboðið sem er þrautreint í innleiðingu slíkra kerfa víða á Norðurlöndum og víðar. Þannig að það var ekkert verið að finna hjólið og engan hátt sko. Og svo kannast ég heldur ekki alveg við þessi orðum umdeilda stjórnarskipan. Það var allavega þau orð hrutu ekki út úr mínum munni og en ég bara benti á þá staðreynd að það er Strætó er hér í eigu nokkurra sveitarfélaga sem öll eiga sína fulltrúa í stjórninni. En ég var aldrei að tala hún var eitthvað umdeild. Já, og læt ég það nægja. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Kjartan Magnússon. Já, forseti ágætu borgarfulltrúar, ég þakka Hjálmari Sveinssyni fyrir borgarfulltrúi fyrir svarið og ég er engin útboð sérfræðingur og ég fekk útboðsgögnin ekkur lítið send og átti ekki mjög auðvelt með að átta mig á þeim. En þetta er bara eitt af því sem það er að svara. Þarna, ég treysti kannski ekki alveg á kannski
svör þeirra sem bara stóðu í þessu máli og svona, og þó að þeir hefur reynt að gera sitt besta, þarna myndi ég telja að óháður ráðgjafi ætti að koma málum, hann ætti að kanna þetta fyrir okkur, hann ætti að kveða upp úr, sko, af hverju gerðist þetta? Af hverju var rétt stæð á útboðinu, hefði kannski átt að bjóða út öðruvísi, hefði kannski átt að bara kaupa kerfi, var að gera það skilyrði að það væri eitthvað bara margreint kerfi sem yrði keypt sem hefði virkað mjög vel annar staðar. Ég býði bara, mér finnst alveg ótrúlegt að heyra ef að þessi aðili sem ég skilst að sé hérna í staðsettur í Niðarósi í Noregi, hinni gömlu höfuðborg Íslands, skeið, hann sé að bjóða upp á þetta sama kerfi með góðum árangri víða á Norðurlönd, sko. Mér finnst það bara, ég vissi það ekki, mér finnst það bara athyglisvert og þetta eitthvað sem bara óháður ráðgjafi þyrfti að skoða, eitthvað sem meiri tæknimaður en kannski við og ég og fleiri borgarfulltrúar. Og þegar ég tala umdeildu stjórnarskipunina, það átti ég bara við að sko, skipun stjórnarstrætó umdeild meðal annars vegna þess og ég hef margoft mótmælt því að við sem 60% eigandi séum bara mitt stjórnarmann af 6 eða 7 og til fara betur á því og við sjálfstæðismenn höfum alltaf talið það eða lengi allavega að það væru fulltrúar frá bæði meirihluta og minnihluta Reykjavíkurborgar í stjórn Strætó. Slíkt fyrirkomulag við lýði í stjórn Faxaflóa Hafna og stjórn Orkuveitu Reykjavíkur og það hefur ýmislegt gengið á auðvitað í stjórnun og rekstri þeirra fyrirtækja en ég held ekki á fullyrt að það hafi margt gengið betur og það er auðvitað miklu meira gagnsæi að hleypa fulltrúa minnihluta líka að borðinu, talum ekki þegar eigandinn við erum að tala 60% eiganda. Það var það sem ég átti umdeilda stjórnarskipun, ég var alls ekkert að deila sérstaklega þá sem í stjórninni, sko. Borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar Magnús Davíð Norðdahl. Forseti, virðulegur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon, það er rétt að vekja athygli á því þar sem að nú fór fram hér kynning á sjálfri tillögunni sem að lögð var fram vegna þess að hér stóð ekki bara til að ræða þetta, heldur að leggja fram þessa sérstöku tillögu, að þá er það auðvitað svo að byggðasamlag er sjálfstæður lögaðili þar sem 2 eða fleiri sveitarfélög standa saman að rekstri varanlegra verkefna. Og nú er klappið þetta kerfi í eigu þessa sjálfstæða lögaðila og ég held að það sé nú lágmarkskrafa gagnvart borgarfulltrúum almennt að þegar að lögðar eru fram tillögur, sama hvort það er í fagráðum, nefndum nú eða í borgarstjórn, að þær tillögur séu þannig formaðar að sé fallist á þær, að þá séu þær framkvæmdar hæfar. En þarna í þessari tillögu lagt til að það sé borgarstjórn sem að fari í það að samþykkja að óháður ráðgjafafyrirtæki verði falið að meta þetta kerfi og kafa ofan í verkferla hjá þessum sjálfstæða lögaðila. Þetta er eitthvað sem þyrfti að gerast á vettvangi stjórnar Strætó, ákvörðun slíka úttekt. Og þar af leiðandi ber að vísa þessari tillögu frá þegar á þessum grundvelli, þó svo að umræðan sem slík sé góðra gjalda verð, bara ekki á aukafundi, sem ekki hefur verið haldinn hér að mér skilst í 8 eða 9 ár með þær upplýsingar sem ég var að fá hér. Á þessum sögulega fundi erum við að ræða þetta mál. En í öllu falli þessu ber að vísa frá þessari tillögu þegar á þessum grundvelli. Hún er ekki framkvæmdarhæf ef við myndum fallast á hana og borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon hlýtur að vita það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Kjartan Magnússon. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar, ég er ekki sammála þessu, þá bara því mér sleitt að borgarfulltrúinn sem ég finnst alltaf alla jafna að vera málefnalegur skuli alltaf hengja sig í eitthvað svona atriði til þess einhvern veginn að gera lítið úr tillögunni og búa til grundvöll til þess að vísinni frá. Borgin hefur auðvitað bara fulla heimild til þess að gera allar þar úttektir sem hún vill og jafnvel þó sjálfstæðan lögaðilega sé að ræða. Það gerðist til dæmis fyrir 10 árum eitthvað slíkt varðandi Orkuveitu Reykjavíkur. Þá ákvað borgin að fara sjálf í eigin úttekt og því var ef ég mann rétt mótmælt af skagamönnum en svo var bara úrskurðað og allir sammála það að borginni væri bara fullkomlega heimilt að gera þetta sem meirihlutaeigandi í fyrirtækinu. Ég myndi svo sem ekki leggast gegn því ef það væri ákveðið að vísa tillögunni til stjórnar Strætó. Mér finnst samt verra að þá voru þeir svolítið farnir að rannsaka sjálfa sig en mér finnst betra að við myndum reyna að velja óháðan ráðgjafa en það væri skárra en að vísa tillögunni frá árinni í fellana þar með að skárra vísin þá til stjórnar Strætó og biðja þá að gera þetta en við höfum alveg fulla heimild til þess að gera þetta sjálfir
eða sjálf borgarstjórn Reykjavíkur. Og ég man mér rámar í fleiri dæmi þar sem slíkt var gert, þar sem í eitt skipti var að ræða velferðarþjónustu. Það er aðili sem sá ákveðna verk fyrir okkur í velferðarþjónustunni. Það kom eitthvað upp á þar og þá fólum við, ef ég man rétt, þá fólum við aðalút í bæ til að gera úttekt á því og það var ekkert aðilinn sem var til rannsóknar var ekkert ánægður með það en borgin var bara fullkomlega heimilt að gera það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og óskar þá eftir að veita andsvari öðru sinni. Magnús, nei, já, gjör svo vel, Magnús Davíð Norðdal, gjör svo vel. Já, forseti, virðulegur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Nú, ég veit ekki nákvæmlega til hvaða úttekta úr fortíðinni þú ert að vísa til. Þú nefnir þarna eitthvað velferðarfyrirtæki, það hefur verið gerð úttekt þar. Já, Orkuveitunni líka. En allt að einu, þetta er sjálfstæður lögaðili sem er eigandi þessa hugbúnaðar sem að þarna ræðir og það ættu nú að vera hæg heimatökin hvað þetta varðar, virðulegur borgarfulltrúi. Það sem að 4 af 6 fulltrúum í þessari stjórn eru þínir samflokksmenn. Þannig að vettvangurinn eða svo vegferð sem að þú hefur átt að fara í hefði að vera að hafa sambandi þessa aðila í stað þess að sóa tíma okkar hér á þessum aukafundi, þessum sögulega aukafundi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og þá svarað það ansvari öðru sinni, Kjartan Magnússon. Já, ég þakka borgarfulltrúanum Magnúsi Norðdal fyrir að segja þessi sögulegur aukafundur. Ég ætla svo sannarlega að vona að verði sögulegur og mjög ánægilegt að fyrir sögubækurnar sem slíkur. En þetta með sjálfstæða lögaðilann, þetta er okkur alveg heimilt. Ég er ekki að leggja til, ég vona að borgarfulltrúinn ekki miskilji orð mín, ég er ekki að leggja til að við ráðum eitthvað ráðgjafa til að fara til Niðaróss í Noregi til að rannsaka þann aðila. Ég er ekki að tala um það, sko. Ég er að tala við enga heimild til þess, ég áttum alveg á því. Ég er að tala að það væri farið í úttekt á fyrirtækinu sem við eigum 60% í. Og það er alveg ótrúlegur svona einhvern veginn undanfærsluháttur að reyna að halda því fram hér í sölum borgarstjórnar að við séum ekki færum til þess að gera úttekt á okkar eigin fyrirtæki. Ef að menn komst að þeirri niðurstöðu, þá held ég að það hljóti að vera alveg ævintýrlegur aumingjaskapur í borgarstjórn Reykjavíkur ef hún treystir sér ekki til að fara í úttekt á eigin fyrirtæki ef eitthvað er í ólagi. Hins vegar skiljiði alveg sumir greina að halda því fram, auðvitað fyrrverandi stjórnarformaður Strætó Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi, hann náttúrulega vill ekki að slík úttekt er gerð, væntanlega vegna þess að ég held að væri erfitt að komast annarri niðurstöðu í þeirri úttekt en að stjórnarnefndin hans stjórn hafi ekki tekið réttar ákvörðun í málinu og að vísa síðan alltaf til þess að sjálfstæðisflokkurinn, sjálfstæðismenn séu þarna stór hluti stjórnar, það skiptir bara engu máli. Má ekki gagnrýna menn þó séu sjálfstæðismenn. Ég hef bara haldið að það mætti, það var bara í góðu lagi. En sá sem ber mest ábyrgðina, og við vitum alveg hvernig þessar byggðastjórnir eru, það eru auðvitað hver að hugsa sitt sveitarfélag. Sá sem kemur hérna inn á forsendum 3% eignarhluta í Strætó, hann er bara að hugsa sitt sveitarfélag. Það er þannig og það er bara allt í góðu lagi, sko. En við sem meirihlutaeigandi, 60%, við berum þetta höfuð ábyrgð á fyrirtækinu og þá eigum við að axla hana en ekki pirrast og sýna einhverja skapsmuna skruðninga þegar það er óskað eftir því að máli sér rætt í borgarstjórn. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og þá höldum við áfram mælendaskrá. Næsta mælendaskrá er Sanna Magdalena Mörtudóttir, gjörðu svo vel. Forseti, borgarbúar, þetta er mikilvægt mál sem tengist dagsdaglegu lífi margra. Þegar farið í vinnu og skóla og ferðast á milli staða og ferðast borgina. Og í morgun þá lá klappið niðri eins og hefur komið fram og þegar ég var að fara borð í Strætó þá hélt ég að það væri eitthvað að símanum mínum og þess vegna hafi ég fengið villumeldingu og ég hugsaði með mér að það væri sannlega gott að slökkva og kveikja á símanum að þá myndi þetta kannski lagast. En ég sá að vagnin nálgaðist óðfluga þannig að ég náði ekki að láta reyna á það út af því ég vildi tryggja þegar vagnin kæmi að þá væri ég með klappið sýnilegt. Ég hugsaði með mér að væri betra að sýna að ég hefði klappið en kæmist ekki inn á það.
frekar en að vera með slökkt á símanum og ekkert klapp sýnilegt. Og þegar í vagnin var komið þá reyndi ég ítrekkað að skrá mig inn en það virkaði ekki og síðar sá ég svo tilkynningu á heimasíðu Strætó að klappið lægi niðri og svona létti mikið við að vita þá að það væri komin ástæða og að vagnstjórar væri þá komnir með vitneskju þetta. Og svona staða, þetta er ekki fyrsta skipti sem eitthvað svona gerist og sem strætófarþegi þá finnst mér oft streituvaldandi að nota klappið. Og áður en ég stíg vagnin þá hugsa ég oft mynd að virka núna, vonandi verður ekkert vesen og svona á regnþungum dögum þá passa ég mig einmitt að ég tek ekki upp símann fyrir en tilbúin að skanna og samt sko ekki að taka símann of snemma upp en samt vera búin maður vill vera búin að opna appið, græja það, vera tilbúin en á sama tíma þá hefur maður líka lært að það er ekki gott að vera að opna QR-kóðan of snemma af því þá minnka líkurnar á að þú náir að skanna þig inn. Og strætófarþegar hafa ítrekkað tjá sig hve langan tíma það tekur skannin kóðan í klappkerfinu og þeir velta því jafnframt fyrir sér hvers vegna svo sé og þetta greiðslu fyrirkomulag átti að vera betra og skilvirkara en svo er ekki, þannig að spurningar hafa verið settar fram af strætófarþegum varðandi þegar af hverju það hafi verið ákvað að fara þessa leið þar sem virkar ekki betur en raun ber vitni og það hefur líka komið fram samanburður á í rauninni eldra appið og svona hvað mætti taka úr því inn í nýja appið. Og þá hefur líka komið fram að núverandi fyrirkomulag það er útilokandi fyrir öryrkja sem að þurfa að virkja afslátt rafrænt í gegnum heimasíðu Tryggingastofnunarinnar og geta þá að því loknu keypt klappkort í síma en geta ekki keypt á sölustöðum klappsins sem eru vísvegar borgina og ég ætla að nefna hér dæmi hversu snúið það ef þú átt ekki tölvu, virkjar afsláttinn frá TR í gegnum síma, kaupir klappkort sem kemur þá í síman en svo brotnar skjárinn á símanum þannig að klappið virkar ekki nógu vel og þú ert ekki viss hvort það sé út af símanum eða bara klappið sé eitthvað ekki að virka þann daginn og hefur ekki möguleika að kaupa nýjan síma því þeir eru þetta kosta sitt. Það er hægt að kaupa klappkort en öryrkjar geta ekki keypt slíkt niðurgreitt kort á sölustöðum klappsins heldur þurfa að fara upp í Hestháls sem tekur sinn tíma fyrir þau sem búa ekki í því hverfi. En svo er hægt að fara svona langa leið til að leysa þetta. Þú getur sem sagt keypt svona klappkort með engum miðum, sem sagt þetta áþreifanlega kort og til að geyma í veskinu og millifæra þá símaklappkortið á það kort. En þetta dæmi sem ég er að nefna hér og þessi lausn, hún bara uppgötvaðist fyrir algjöra tilviljun að það væri hægt að fara þessa leið í stað þess að fara alveg upp í Hestháls og það er ekki verið að auglýsa þetta eitthvað sem einhverja lausn. Og ef þú ert með klappið í símanum þá þarftu þetta að vera með nettengdan síma svo greiðslu fyrirkomulagi virki og síminn má alls ekki verða batteríslaus. En svo ég snúi mér að þessari tillögu sem liggur fyrir sem snýst að gera úttekt og færa fram tillögur til úrbóta þá myndi ég vilja setja áhersluna á að laga kerfið, mögulega þarf úttekt til þess en ég vil setja áhersluna á að klappið verði lagað eða bara að það sé gott kerfi í vagnunum sem virkar. Og svo vaknar þetta spurningin það hvort að seljandi hafi uppfyllt allar sína skyldur þegar við erum kerfi sem er ekki að virka og hvernig það verið þá afgreitt, þetta er ekki að virka 100%. Ég leitaði á náðir samfélagsmiðla til að kalla eftir skoðun fólks á klappinu og hvernig því gengi að nota það og fékk í kjölfarið ýmis svör og athugasemdir sem ég finnst rétt að nefna hér og svona helstu þemu sem að mátti greina úr þeim athugasemdum snúa skilvirkni, að það geti tekið langan tíma fyrir stærri farþegahópa að skanna kortið þegar margt fólk er að koma inn í einu og það sé erfitt að kerfið virki ekki og svona fjalla afleiðingarnar sem að það hefur í för með sér. Og svo komu einnig fram svörum að það hafi gengið vel að nota klappið og sumir upplifðu litla sem enga erfiðleika, jafnvel enga erfiðleika, en þá fylgdu oft með athugasemdir hvað mætti betur fara við nýja greiðslu fyrirkomulagið og appið sjálft, til dæmis varðandi það að birta staðsetningar á vagnum og lesa svona út úr því korti. En aðrar athugasemdir með leyfi forseta eru til að mynda ekki vel hannað og ekki eins gott og strætóappið tekur of mikið af skjánum
Til dæmis þegar verið að skoða leiðakerfið og ekki hægt að kaupa hópmiða, dettur of oft út, alltaf í ólægi. Ég bý út á landi en nota stundum strætó í bænum þegar ég þar. Klappið hefur aldrei virkað og svo ég haldi áfram með leyfi forseta, nota klappkort og það gengur ágætlega. Ekki með appi í símanum því ég myndi ekki treysta því. Helstu snúningarnir fyrir mig að fylla það á netinu en þannig það alltaf með alla netverslun. Ágætlega, en mér finnst ef margir farið strætó þá tekur of langan tíma að borga með klapp sem hefur enn meiri áhrif á stundvísi bílana. Þetta svona nokkuð dæmi sem ég tek fram hér og þau voru alls ekki eitthvað öll neikvæð en stærsti hlutin sem kom fram var það og þetta hefur birst opinberlega og svona ljóst að það að laga vankantana þannig að ég segi endilega að við þurfum að leggja áherslu á það. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvör og það Hjálmar Sveinsson. Gjör svo vel. Já, forseti, borgarstjórn, ég vil þakka Sönnu Magdalenu fyrir góða ræðu og málefnalega og það auðvitað rétt að margt sem að þarf að laga og eftir því sem ég best veit að þá tekið hjá strætó á móti öllum ábendingum það sem að betur má fara. Þannig að mér finnst þetta já, auðvitað gagnrýnin en samt frekar uppbyggilegt innlegg og þakka fyrir það. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, forseti, borgarstjórn, þakka borgarfulltrúa Hjálmar Sveinssyni fyrir þessa athugasemd. Varðandi ábendingakerfið, þá það annar kapitúli út af fyrir sig að það svona, já, það hægt að senda inn ábendingu og ég hef gert það og ég veit að margt fólk gerir það en það oft ekki það svona allur gangur á því hvernig tekið á þeim ábendingum og jafnvel bara að senda eins og skilaboð að ábendingin sé móttekin þannig að það líka eitthvað sem að mætti líka leggja áherslu á að tryggja að sé bara pottet alltaf í lagi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Næsta mælskrá Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Ég ætla nú reyndar ekkert sérstaklega að halda hér erindi við ræðuna. Nei, mér finnst þið þurfa bara að heyra það sem ég hef að segja, sko. Þess vegna ég hér og í pólitík, þessi bilaða þörf að tjá mig allt. Heyriði, nei, en Kjartan Magnússon, borgarfulltrúinn náttúrulega búinn að fara ansi vel yfir málin hér en ég vildi þó allan að bæta því við að ég gerði sko óformlega könnun meðal vinahóp 12 ára svona míns áður en að ég fór hingað í dag og þeir eru náttúrulega bílprófslausir sem helsti notendahópur strætó og niðurstaðan hjá þeim var mjög skýr sko, þeim finnst þetta app alveg vonlaust og þeim finnst gamla strætóoppið bara langt betra og nota það eiginlega bara helst. Ég líka með aðra óformlega könnun í gangi á samfélagsmiðlum og en þar appið heldur ekkert að koma neitt sérstaklega vel út, klappið, eiginlega bara alls ekki. En málið þetta snýst náttúrulega bara það og klappmálið bara heilt yfir að appið bara afturför í þjónustu við strætónotendur af umsögnum notendanna sjálfra að dæma. Og erum við bara sátt við það sem eigandi? Af því að við í Sjálfstæðisflokknum erum augljóslega bara ekki sátt við það. En mér fannst ég verða aðeins að nefna á nokkrum skondnum hlutum sem að komi hér fram af því að ég get bara ekki sleppt svona tækifæri. Og mér fannst það áhugavert að heyra og bara leiðinlegt að heyra hvað borgarfulltrúnum Magnúsi Norðdahl fannst ræðarnas Kjartans vera það lélega að hún bara mætti ekki kostnaði fyrir honum, greinilega. Og mér fannst það nú ágætt erindi hjá honum Kjartani og sannarlega eru vissulega margar ræður sem hér heyrast drepleiðilegar. En það nú kannski óþarft að fara sérstaklega í ansvör til þess að kvarta yfir því að ræðunum séu ekki peningana virði. En það nú kannski eitt.
En svo meðað við hvað borgarfulltrúinn hefur sjálfur farið nú oft í andsvör hér í dag, að þá er bara kannski eins gott að það var haldinn aukafundur. En svo má kannski nefna að það eru fleiri sem óskuðu eftir þessum aukafundi úr fleiri flokkum og ég vænti þess að borgarfulltrúinn muni koma með sömu athugasemd við þeirra ræður líka. Annað væri bara skrítið. En svo líka leiðilegt að heyra að sumum borgarfulltrúum fannst Kjartan Magnússon heldur ekki nógu merkilegur til þess að prýða forsíðu moggans á eigin forsendum. En greiði hvers á Kjartan Magnússon að gjalda hér í dag? Það góð spurning. En varðandi þetta sem að hefur komið fram eins og venjulega það að eitthvað svona því haldi fram hér að sjálfstæðismenn í öðrum sveitarfélögum séu bara svo mikil hindrun fyrir meirihlutann hérna í borgarstjórn til þess að knýja fram einhverja framfarir í strætó, þá bara segi ég bara aftur eins og ég sagði seinast, það er ljóst mál, ykkur vantar eitthvað pepp sko, vegna þess að það er ljóst að fólk hérna upplifir sig virkilega máttlaust gagnvart sjálfstæðismönnum í öðrum sveitarfélögum og sem ótrúlegt miðað við bara eigendahlutföll og öll önnur opinber skjöl sko, en svona eru við sjálfstæðismenn, við bara erum greinilega best að geyma atkvæði hjá okkur því við komum málunum í verk og við erum ekki að kenna öðrum þegar að hlutinni virka ekki og já, þannig bara ef fólk vil framfæra í strætó þá bara með málflutning sem hér að dæma bara best að kjósa sjálfstæðisflokkinn. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma í andsvör, það er Alexandra Briem. Ég vil nú bara, já forseti, ég vil þakka borgarfulltrúanum Ragnhildi Öldu Maríu Vilhjálmsdóttur fyrir ágætisræðu og bara gott pepp, þó ég kannski taki ekki beinlínis niður lagið til mín. Ég vil benda á það að það eru margir á því og mér fannst það líka fyrst þannig að nýja appið væri afturför, en grundvallar munur á gamla og nýja appinu er að nýja appið er greiðslukerfi meðan gamla var það ekki. Það var leið til að kaupa, en þú þurftir alltaf að sýna vagnstjóranum. Vagnstjórinn þurfti í rauninni að vera þar í hlutverki skannans og það er augljóst að það er ekki vænlegt til lengri tíma. Ég er alveg sammála því innleiðingin hafi gengið brösulega, en það er samt ljóst að það var ekki hægt að vera með þannig kerfi endalaust og það var líka ljóst að forritunargrunnurinn sem gamla kerfi byggði á var ekki hæfur til þess að byggja alveg nýtt kerfi á honum og það þurfti alltaf að gera nýtt kerfi, bara svona svo það sé sagt. Þannig ég held að þó að ég skilji af hverju fólk saknaði einhverja þátta í gamla appinu þá verður leiðin fram á við að vera sem sagt bætingar á þessu appi eða þá í versta falli enn annað appið, en við getum ekki farið tilbaka í þessu samhengi. Ég vil líka nefna að í þessu samhengi og ég reyndar ekki í öðrum samhengjum samstarfið við sjálfstæðisflokkinn í stjórn strætó hefur bara gengið mjög vel, líka við Viðreisn. Það hefur ekki verið það sem til vandræða í þessu máli og í rauninni ekki í öðrum málum heldur. Þetta samstarf gengur bara vel og þó að ég skilji af hverju umræðan fer stundum á þá braut þá allavega ég hef ekki viljað kenna sjálfstæðisflokknum í stjórn strætó það sem illa fer í þessu. Við erum öll frekar samhent í því sem við erum að gera og vandamálin þannig vaxin að það er ekki mjög mikil spenna það hvernig, hvað þurfa, að minnsta kosti að þurfa að gera, svo kannski stundum smá hvað þurfa að gera. Og það er mér að meinalausu að Kjartan Magnússon sé sem oftast á forsíðu Morgunblaðsins. Ég held að fáir borgarfulltrúar eigi jafn vel við þann miðil. Þannig að bara takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og veitir þá svar við andsvari Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ég veit nú ekki hvað ég á að segja, en gott að Kjartan fá hérna smá uppreist næru, sko, Magnússon, borgarfulltrúi, en að þessu sögðu var þetta andsvar bara svo málefnalegt að ég bara get litlu við bætt annað en að ljóst mál að borgarfulltrúinn Alexander er búin að finna bestu leiðina til þess að stoppa mig af, sko, og það er með því að vera málefnaleg. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og þá er komið að lokum þessara umræðu og að lokum gerir ég ráð fyrir því að frummælandi Kjartan Magnússon vilji koma upp og segja nokkur orð, ekki satt? Gjörðu svo vel.
Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil bara þakka fyrir góða umræðu á þessum fundi. Langflestir héldu góða ræðu. Ég held að allar ræður hafi komið með einhverja nýja þekkingu inn í málið, allavega fyrir mig, og þá hlýtur tilgangurinn á því. Ég vona líka að þeir sem kannski auðvitað ekki ætlast til þess að allir borgarfulltrúar séu inn í öllum málaflokkum. Ég vona bara að ýmsir hafi kynnst á aðeins appinu og átta sig á því að það er ekki óumdeilt meðal farþega eins og kom hérna fram hjá flestum, þóttu vinur minn Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi héldi reynda fram að hann teldi þetta bara vera í nokkuð góðu lagi. Og mér finnst slæmt ef umræðan verður til þess að menn stinga höfðinu í sandinn. Auðvitað veit ég út af því hvernig sem fundur bara, þá ég átta mig á því að meirihlutinn á erfitt með að samþykkja svona tillögu, af því hann er bara ósáttur við fundinn sem slíkan og meirihlutinn ræði því bara. En ég vona samt að meirihlutinn hugleiði, leið hann hefur fellt tillögu okkar eða vísað út í hafsauga, að hann hugsa þetta með sjálfum sér og velti fyrir sig hvort það sé samt ekki rétt að fá einhvers konar úttekt á þessum málum. Nú Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi fjallaði bara mjög vel með þetta mál, en hún sagði að hún teldi að tillagan þyrfti að vera meira svona lausnamiðuð, en þá vil ég benda inn á það á frumlag tillögunnar sem er að óháður ráðgjafafyrirtæki verið falið að gera úttekt á glappinu og koma með tillögur til úrbóta. Aðalatriðið náttúrulega hefur verið komið með tillögur til úrbóta og þetta verið lagað, en auðvitað til þess að geta komið með tillögur til úrbóta þá þarf slíkur ráðgjafi væntanlega að gera úttekt á fyrirtækinu eða setja sig inn í málið. Nú ágæðist líka umræðan þetta með nágrannasveitarfélögin að ég hef bara alltaf lítið á þessi brandara að kenna ágætum stjórnarmönnum sem er náttúrulega miklu minnihluta í fyrirtækinu þetta og ágætt sem Alexandra Brím borgarfulltrúi sagði í samstarfi innan stjórnarinnar. Af lestri fundagerðina þá var ekki annað séð en það sé mjög gott samstarf innan þessara stjórnar sem er þetta mjög gott, en það þýðir ekki að með ekki gera betur. Og ég man að þetta hefur oft verið rætt, þetta var rætt fyrir mörgum árum og þá man ekki betur en að bara á fulltrúaráðsfundi sambands sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu það hafi alveg komið fram að Reykjavík eða bara hvert annað sveitarfélag í þessu félagi má koma með sitt eigið viðbótarframlag, til dæmis að við myndum vilja stofna eitthvað sérstakann grafarvogsvagn. Þá er það alveg heimilt, hann væri bara þá á kostnað Reykjavíkur, við myndum bara borga strætó fyrir þann vagn. Ég til líka ef við vildum til að bæta stundi sinna, vildum bæta vögnum inn á Reykjavíkurleiðirnar, þá væri okkur það heimilt. Ég get alveg lofa ykkur því, það kom fram fyrir nokkrum árum og það hefur komið fram í samtölu við allan að þá einn eða tvo sem ég hef talað við núna í nóvember, að þessir ágætu stjórnarmenn í nágrannasveitarfélögunum reynda frá fleiri flokkum en sjálfstæðisflokkur, ég held að sé Viðreisnarmaður þarna ágætur og svona, þeir munu aldrei leggjast gegn því að Reykjavíkurborg komi með auka framlag eða auka vagna eða hvað sem rafmagnsvagna eitthvað inn á sínar leiðir. Og Reykjavík má biðja alla þá þjónustu, Reykjavík geti tekið upp 5 mínútna tíðni strætó. Strætó myndi bara verða við því, en við þurftum auðvitað að borga fyrir það Og eitt hérna með þessi pirringur að borgarfulltrúar var á Facebook síðum, það mikil umræða sem Facebook síðum stærðsagnafarþega og ég hef svolítið notað, það rétt sem Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi sagði, ég hef svolítið notað til þess að afla mér þekkingar á þessum málum og fá ábendingar frá farþegum. Mér finnst alveg ótrúlegt að einn helsti forsvarsmaður meirihlutans hér sem er með 15 upplýsingafulltrúa í ráðhúsinu á sínum snærum á fullum launum sem plugga endalaust fyrir meirihlutans, fjalla bara það sem jákvæðum var meirihlutans, það aldrei neikvæð mál sett af þessum upplýsingafulltrúum, þeir eru bara að þjóna meirihlutanum. Ég held bara að þessir upplýsingafulltrúar hafi aldrei sett tillögu frá Sjálfstæðisflokknum eða minnihlutaflokknum á heimasíður borgarinnar, aldrei. Þetta bara eins og þetta auðvitað misnotkun, þetta náttúrulega pólitísk misnotkun almannafé, að ráða svona marga upplýsingafulltrúa, einu sem var bara einn upplýsingafulltrúi á borginni og nota það bara í pólitísku skyni fyrir meirihlutan. Og mér finnst ótrúlegt að þegar það í gangi að þá skuli fulltrúi meirihlutans koma hingað upp og skamma fulltrúa minnihlutans sem hafa enga upplýsingafulltrúa, hafa ekkert auglýsingabudget, ekki neitt. Skamma þá fyrir að kynna sína tillögur og óska eftir ábendingum á heimasíðum. Ég finnst það með miklum ólíkindum og mætti sjálfsagt alveg ræða betur. En eins og ég segi, þetta hefur verið góð umræða og ég segi bara eins og aðrir, ég segi áfram strætó, við þurfum að setja okkur betur inn í málefni almenningssamgangna hér í borginni, strætómálin
og hafa á þeim skoðanir, ræða því oftar hér í sölum borgarstjórnar og byggja þannig upp þekkingu til þess að við getum eflt almenningssamgöngur í borginni. Áfram strætó. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma í andsvar og Hildur Björnsdóttir, gjör svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég er nú sannarlega ekki að fara að andmæla mínum góða kollega borgarfulltrúa Kjartani Magnússyni. Mér langaði að bæta hins vegar einu við umræðuna vegna þess að hér er mikið rætt samsetningu stjórnar Strætó og þar sé svo mikill fjöldi sjálfstæðismanna. Þá vísa ég í starfsreglur stjórnar Strætó en þar kemur fram að stjórnarmenn fari með hlutfallslegt atkvæðavægi í samræmi við íbúafjölda þess sveitarfélags sem þeir eru fulltrúar fyrir. Og þegar þetta kannað þá sjáum við auðvitað að atkvæðavægi fulltrúa Reykjavíkurborgar í stjórninni er tæplega 60%, þannig að okkar stjórnarmaður fer með einfaldan meirihluta í stjórninni. Það segir hins vegar í starfsreglunum að það þurfi atkvæði það þarf samþykki, nú kann ég ekki að falla með þetta, 75% hluta atkvæðavægis í stjórn fyrir svona meiriháttar ákvörðunum, eins og breytingu á leiðakerfi eða rekstrakostnaðarskiptingu, meiriháttar fjárfestingar eða eitthvað slíkt, en ekki ákvarðanir á þessu tagi. Þannig að tæknilega séð gæti borgarstjórn alveg tekið ákvörðun að fara í úttekt á þessu tagi og fela þá sínum stjórnarmanni að fara með slíka tillögu inn til stjórnar sem viðkomandi gæti þá samþykkt með sínu eina atkvæði. Borgarfulltrúi andartak. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúi Alexander Briem eftir að komast. Þetta er sem sagt ræðan hans Kjartans, þannig ég held við ættum bara að leyfa Kjartani að svara, nema hann vilji það ekki. Nei, hann er góður. Já, nei, bara fínt. Bara fínt. Ég held að við séum bara, það þurfi, ég held við séum bara mjög góð. Við þurfum ekkert að, það er hins vegar annað mál Strætó á dagskrá borgarstjórnar seinna í dag, sem hefur einnig líka með atkvæðavægi að gera og ýmislegt fleira. Þannig ef borgarfulltrúinn hefur óskað vill koma sínum málum eitthvað á framfæri getur borgarfulltrúinn jafnvel gert það þar líka. En við erum komin að lokum þessarar umræðu og við ætlum að fara í atkvæðagreiðslu. Þannig að ég vil fá að sjá hvort það sé ekki allir komnir í sætin sín. Má ég biðja einhvern að sækja borgarfulltrúa Einar Þorsteinsson og borgarfulltrúa Vinstri grænna bara að einmitt. Það er klár í ræðuna sína. Og við erum þá tilbúin í atkvæðagreiðslu. Fyrir liggur tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins úttekt á klapp greiðslukerfi Strætó og fram hefur komið málsmeðferðartillaga að vísa málinu frá á grundvelli þess að hér sé ekki ákvörðun Reykjavíkurborgar sem er þessi stað. Það er búið að rökræða það ýmislegt hérna á tæplega 2 klukkustundir. Þannig að forseti leggur þetta mál upp til atkvæðagreiðslu, það er að segja málsmeðferðartillöguna. Þeir sem eru samþykkir því að vísa þessari tillögu frá gefi merki og þeir sem að móti kunna vera. Kæra þakkir, þá er þessi tillögu vísað og þessi atkvæðagreiðsla búin. Þá erum við komin að tillögu Vinstri grænna friðlýsingu Esjuhlíða og frummælandi er Líf Magnúsdóttir, gjör svo vel. Já, ágæti forseti og náttúruelskandi borgarfulltrúar. Það þarf enginn að koma upp á eftir mér eftir þessa ræðu. Að því allt sem ég segi hér er satt og rétt.
bara talandi að stytta borgarstjórn. Náttúran hefur gildi í sjálfu sér og við getum ekki án hennar verið. Hún myndi aftur á móti pluma sig betur án okkar og betur en það. Náttúran og land eru ekki ótakmörkuð auðlind og þó náttúran geti verið auðlind í margs konar skilningi, þá ber okkur ekki að fara með hana einvörðingu sem slíka. Ef samband okkar við náttúruna rofnar og við missum tengsli við hana, þá held ég að við hættum smám saman að vera mannlegar náttúruverur. Og með því er hætt við að við missum mennskuna. Því hvað er mennskan annað en tengsl og tilfinningar við umheiminn og allt sem í honum býr. Og eitthvað veginn svona þá blasir náttúruvernd við mér og líka náttúruvernd í Reykjavík. Á tímum hnattrænnar hlýnunar og hvers kyns vár sem steðjar að okkur og náttúrunni, þá verðum við að endurskilgreina samband okkar við náttúruna. Landslag og lífríki getur verið nú eða endurheimta eftir að maðurinn hefur innleitt innreið sína í það og í ljósi fólksfjölgunar, stórfelldrar uppbyggingar, samfélagsbreytinga, loftslagsvár og aukins þrýstings úr öllum áttum að nýta allt sem fyrir þá tel ég rétt að Reykjavíkurborg hugsi til langrar framtíðar og sýni fyrirhyggju í að vernda og varðveita land og lífríki og hlúa að því til langrar framtíðar. Og úr hinu tilfinningalega og heimspekilega og yfir í harðkjarna stjórnsýslu, þá eru friðlýsingar eitt af þeim verkfærum sem við höfum til að ná markmiðum okkar í lögum náttúruvernd. Með þeim á að stuðla að því að lífríki fái að þróast á eigin forsendum, að jarðmyndunum sé ekki raskað og náttúrufegurð haldist ósnortin. Og þar fyrir utan hafa friðlýst svæði oft mikið aðdráttarafl og í mörgum tilfellum eru þeir helstu áfangastaði ferðamanna. Svo ég vitni nú til kapítulistana sem eru hérna. Í maí 2020 bað þáverandi umhverfis- og heilbrigðisráð skrifstofu umhverfisgæða með leyfi forseta að leggja grunn að stefnumörkun aukna vernd mikilvæga náttúru í borgarlandinu, veita yfirlit þá möguleika sem eru til staðar við vernd mikilvæga náttúru í borgarlandinu og sérstaklega horfa til tillagna Náttúrufræðistofnunar Íslands framkvæmdaáætlun náttúruminjaskrár en einnig til fleiri svæða. Einnig að afla upplýsinga áform ríkis fjárveitingar, umhirðu, verndun og vörslu eftir formlegar friðlýsingar kæmi á einhverju svæðum í borgarlandinu og tilvitnun lýkur. Í febrúar árið eftir var síðan samþykkt að hefja friðlýsingarferli 3 strandsvæða í Reykjavík og nú, árið 2023, þá er búið að friðlýsa 2 þeirra. Og það er einboðið að Reykjavíkurborg haldi áfram og rýni og raungeri þær góðu tillögur sem finna má í stefnuskjali borgarinnar svæðisbundna náttúruvernd í Reykjavík sem Snorri Sigurðsson tók saman á sínu tíma og er að öðrum ólöstuðum einn sá færasti sérfræðingur í náttúruverndarmálum sem við getum leitað til. Forseti, við Vinstri græn höfum heitið því að vera rödd náttúruverndar í borgarstjórn og halda uppi merkjum líffræðilegra fjölbreytni. Og í dag þá leggjum við til að borgarstjórn samþykkja ósk eftir því við náttúruverndaryfirvöld að hefja undirbúning að friðlýsingu Esjuhlíða. Samkvæmt náttúruverndarlögum þá er það í verkahring Umhverfisstofnunar að undirbúa friðlýsingarsvæða og eru þær síðan háðar staðfestingu auðlinda og orku- og loftslagsráðherra en ákvörðun sína byggir hann á framkvæmdaáætlun náttúruminjaskrár í B-hluta eða rammaáætlunar. Þó geta landeigendur, stofnanir, sveitarfélög eins og við tilnefnt svæði til friðlýsingar og í því samhengi er mikilvægt að nefna að stundum eru svæði friðlýst sem fólkvangur og þá er framkvæmdin einnig á hendi sveitarfélagsins og Umhverfisstofnunar. Fjallið sem situr mikið svip á landslag höfuðborgarsvæðisins og býr yfir ómældri fjölbreytni í náttúrufari, vistgerðum, jarðminjum og dýralífi. Eins og hún fjölsóttasta útivistarsvæðið í landi Reykjavíkur og hefur tilfinningalegt gildi fyrir marga höfuðborgarbúa. Og í því ljósi kemur Esjuvel til greina sem náttúruverndarsvæði þar sem verndargildi hennar hátt út frá mörgum þáttum.
Hins vegar þá þurfum við að rýna betur stærð fyrir hugaðara verndarsvæðis, ESU-hlíða og afmörku þeirra og kalla svo vinnu og samtal og samvinnu eigenda og forsvarsmanna jarða og svæða. Og einnig kemur vel til greina, eins og ég sagði áðan, að ESI yrði fólkvangur á fjölförnum útivistarsvæðum sem eru þó einnig skilgreindir þessari vinnu á meðan aðri hluta ESU hljóti kannski annars konar friðlýsingu. Það er mikilvægt að styrkja stöðu ESU-hlíða sem náttúrulegt útisvæði borgarbúa og heimkynni fjölbreytts lífríkis og jarðminja og ég vona innilega að borgarstjórn samþykki tillögu okkar Vinstri grænna í dag að hefja vinnu við friðlýsingu ESU-hlíða í samstarfi við Umhverfis- og auðlindaráðuneytið, Umhverfisstofnun, Náttúrufræðistofnun Íslands og í samtali og samráði við ríkisjarðir, Skógræktarfélag Reykjavíkur og aðra hlutaðeigandi aðila. Megi friðlýsingahjólin halda áfram að snúast og líki í Reykjavík. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, það er Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, já, megi friðlýsingarhjólin halda áfram að snúast. Það var ekki skoðun borgarfulltrúans 15. maí 2018 þegar við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins lögðum það til að Elliðaárdalurinn yrði friðlýstur. Flokkur borgarfulltrúans Vinstri græn tóku þátt í að vísa þeirri tillögu frá á þeirri forsendu að við myndum þá missa eða borgin myndi missa yfirráð yfir dalnum til ríkisins. Hvað telur borgarfulltrúin hafa breyst síðan þá? Er í lagi að við missum yfirráðin yfir ESU-inni en ekki yfir Elliðaárdalnum. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari eða já? Líf Magnúsdóttir, gjörðu svo vel. Já, ágæta borgarstjórn, forseti og ágæta borgarstjórn. Þetta er bara alrangt hjá Mörtu Guðjónsdóttur borgarfulltrúa. Það sem ég sem leysti þá af sem formaður borgarráðs vísaði tillögu Sjálfstæðisflokksins inn í yfirstandandi vinnu til að meta friðlýsingarkosti og svæði dalsins. Vegna þess að ég hef alltaf verið þeirra skoðunar að mér finnist það koma til greina að friðlýsa Elliðaárdalinn sem fólkvang og ég hef alltaf haldið þeirri skoðun minni á lofti og ég hef bókað í fundagerðum bæði borgarráðs og umhverfis- og heilbrigðisráðs á þeim tíma, þannig að þetta er bara rangt sem borgarfulltrúin segir. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara ansvari og veitir þá ansvarari sinni Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, með leyfi forseta þá vil ég fá að lesa hér upp úr fundagerð borgarstjórnar 15. maí 2018. Samþykkt með 10 atkvæðum borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Bjartrar framtíðar, Vinstri grænna, Pírata og Framsóknar og Flugvallarvinna að vísa tillögunni frá gegn 4 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari öðru sinni Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn þetta er væntanlega frá þar síðasta kjörtímabili en frá 19. júlí 2018 þá var lögð fram tillaga Sjálfstæðisflokks, áheyrnarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands, Miðflokksins og Flokks fólksins friðlýsingu Elliðaárdals og það var ég sem þáverandi formaður borgarráðs og stýrði þeim fundið. Þá vísa ég þeirri tillögu til meðferðar í yfirstandandi vinnu við endurskoðun deiliskipulags Elliðaárdals. Og ég ætla að halda því til haga, ég hef alla tíð haldið því fram að Elliðaárdalurinn væri kjörinn til friðlýsingar sem fólkvangur og það þyrfti að skoða það. Þannig að þetta er bara alrangt. Borgarfulltrúin lokið eftir að svara ansvari og þá óskar borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir til að gera örstutta athugasemd. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég vil halda því hér til haga að hverfisvernd í deiliskipulagi er ekki það sama og friðlýsing, enda á friðlýsingin sér stoð í náttúruverndarlögum. Til upplýsingar fyrir borgarfulltrúa Vinstri grænna. Fyrir það, borgarfulltrúin hefur lokið eftir að gera stutta athugasemd og óskar þá borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir eftir að gera stutta athugasemd. Gjörðu svo vel. Þetta er ágæt umræða. Mig langar líka að halda því til haga að Sjálfstæðisflokkurinn í þessari sömu tillögu í stað þess að skoða kosti þess
að skoða friðlýsingarkosti Elliðaárdalsins sem til dæmis Fólkvangs, þau sögðu hjá við afgreiðslu málsins. Þannig að mér telur sá hugur að þau hafa bara ekkert verið til í þetta, heldur hafa þetta verið bara pólitísk klækjabrauð. Takk fyrir það. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við það að gera stutt athugasemd. Öllu haldið vel til haga hér og næstur að mælendaskrá borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér erum við að ræða Esjuhlíðar sem eru eitthvert elskaðasta svæði Reykvíkinga, allavega úr fjarlægð en auðvitað eru Esjuhlíðar líka mjög mikið nýttar til útivistar. Þannig að við erum ekki að deila það hvort að Esjan sé falleg eða mikilvæg eða mikið notuð og verðmæti til framtíðar. Heldur erum að ræða þá konkrét tillögu sem hér komið fram að Esjan verði friðlýst. Og hvað þýðir það? Jú, það getur þýtt tvennt, annarkvort hún friðlýst sem fólkvangur eða náttúruvætti. Fólkvangar eru meira að minna í höndum landeiganda sem og það svolítið blandað í Esjuhlíðum, það annars vegar ríkisland og hins vegar á borgin þar land. En það sem að kannski lagalega gerist fyrst og fremst að forræði á Esjuhlíðum myndi flytjast til ríkisins frá borginni. Og umhverfisstofnun, allavega þar sem að friðlýsingin gengur lengst, þar að segja varðandi náttúruvætti, að þar það í raun umhverfisstofnun sem að fer með málið og landvörður Suðvesturland sem staðsettur einhvers staðar á Suðurlandi væri þá landvörðurinn sem ætti að vitja þetta allavega með við núverandi fyrirkomulag. Og það alveg rétt sem að frumvarpandi vitnaði til að Snorri Sigurðsson sem var starfsmaður Reykjavíkurborgar og núna starfsmaður Umhverfisstofnunar og mikla þekkingu á þessu tók saman prýðilegt yfirlit yfir þessi mál sem að ég hygg að hafi verið fylgiskjal með aðalskipulaginu og þar rakið hvaða staðir í Reykjavík eru núna friðlýstir. Það eru 5 friðlýssvæði í Reykjavík. Það eru náttúruvættin Fossvogsbakkar, Háabakkar og Laugarás sem eru friðlýst vegna jarðminja, Fólkvangurinn Rauðhólar sem einnig friðlýstur vegna jarðminja en einnig landslags, lífríkis og útivistagildis og svo Akurey sem friðland fyrir fuglalíf. Það eru miklu fleiri svæði sem að borgin hefur ákveðið að slá verndarhendi yfir til langrar framtíðar og æðsta stig friðunar á valdi borgarinnar hverfisvernd sem ákveðin í deiliskipulagi. Þannig var miklu stærri hluti Elliðaárdalsins friðlýstur með hverfisvernd núna við síðustu endurskoðun deiliskipulags Elliðaárdalsins eftir rannsóknir á náttúrufari í Elliðaárdalnum í tengslum við deiliskipulagsgerðina. Og almennt hefur sýn borgarinnar verið sú að það sé lítið fengið með því að svæði sem í notkun innan Reykjavíkur séu friðlýst samkvæmt lögum og að forræði færist til ríkisins. Fræðilega ætti að vera hægt að sækja fjármuni og einhvers konar vöktun og svo framvegis ríkisins á friðlýstum svæðum í Reykjavík. En ég kann engin dæmi að en einasta íslensk króna og alls ekki erlendi gjaldmiðlar hafi runnið úr ríkissjóði til friðlýstarsvæði í Reykjavík og meiri segja hlutir eins og ferðamannastaðir í innviðastyrkjum til ferðamannastaða hafa sneitt hjá Reykjavík á ómálmlegan hátt í úthlutunum ríkisins á því. Þannig að jafnvel þó að við höfum séð mikla aukningu á áhuga ríkisins á friðlýsingum á undanförnum árum, meðal annars í Reykjavík,
eða í svæðum sem tengjast Reykjavík, að þá hefur það leitt til einhverja aukina framlaga til þjóðgarða en við höfum ekki séð þá fjármuni hér og kannski því miður. En það sem mér finnst nú skipta máli í þessu að Náttúrufræðistofnun Íslands hefur tilnefnt sérstöka kandidata inn í friðlýsingar fyrir framkvæmdaáætlun náttúruminjaskrár og það má kannski segja að þar sé Náttúrufræðistofnun að gefa vísbendingu það hvar peningarnir myndi helst leita ef að friðlýst yrði innan Reykjavíkur og þetta eru 6 svæði, Álftanes, Skerjafjörður, Blikastaðakró, Leirvogur, Elliðavatn, Elliðavogur, Grafavogur, Hofsvík og Kjalarnes og Leirvogsvatn, sem sagt ekki Esjuhlíðar. Og finnst mér þá aðeins botnin úr því að Esjuhlíðar eiga það sammerkt með mörgum opnum útivistarsvæðum að þar höfum við ekki einu sinni séð ástæðu til þess að gera deiliskipulag. Það í raun bara Kollafjörður, það í raun bara Mógilsá sem með deiliskipulag og þar auðvitað ríkisjörð að stærstum hluta en við höfum ekki deiliskipulagt Esjuna og tekið hana eitthvað heildstætt fyrir sem að mér finnst kannski fyrsta skrefið með viðhlítandi kortlagningu á náttúrunni þar áður en við færum að samþykkja það hér í borgarstjórn að friðlýsa sem ekki endilega það sem við sem borgaryfirvöld sem eru metnaðarfull fyrir náttúruvernd og verndun ættum að vera að gera á þeim svæðum þar sem við viljum slá verndarhendi yfir. Þar eigum við að nota deiliskipulagið þau tæki og tól sem við höfum nema ríkið komi með að meiri metnaði með fjármuni inn á staði sem að verndaðir eru. Við skilgreindum raunar á grundvelli þessara 6 staði, 3 staði, Þangfjörurnar við Ægisíðu, Blikastaðakró og Leirvog og Grafavoginn þar sem við lögðum til friðun. Þetta eru grunnsævissvæði sem eru mikilvæg náttúrusvæði og nefndu þetta sem aðgerð sem skiptir máli til dæmis út frá áformum byggð í Skerjafirði. Og ég held að þetta hafi verið ígrunduð stefnumörkun og byggt meðal annars á þessari ágætu samantekt Snorra Sigurðssonar og á áherslum Náttúrufræðistofnunar en ef það áhugi í borgarstjórn að huga að deiliskipulagi útivistarsvæða eins og Úlfarsfells og Esju, þá held ég að það geti verið áhugavert verkefni á næstu árum og eðlilegt bara að það komi til í tengslum við undirbúning starfs- og fjárhagsáætlunar umhverfis- og skipulagssviðs, frekar en að við svona holt og bolt tökum eitt og eitt svæði hér og setjum það í skipulagsvinnu. Og ég held að það hafi ekki komið fram góð rök fyrir því að taka Esjuna sérstaklega út úr og segja að það sé friðland. Það ekki tillaga Náttúrufræðistofnunar, það hefur ekki verið tillaga okkar helsta fagfólks í náttúruvernd og það hefur ekki raðast ofarlega heldur í forgangsröðun deiliskipulagsvinnu sem við erum auðvitað að vinna mjög víða þó að ég ítreki að mér finnist það ekki bara að koma til greina heldur skynsamlegt þegar fram í sækir að deiliskipuleggja þessi svæði. Úlfarsfellið líka gott dæmi slíkt svæði því að ég held að sé ákveðin þörf þar sem eru svona vinsæl útivistarsvæði að skilgreina hvar eru stígar. Úlfarsfelli líka verið að fara upp á 4 hjólum annars slíkt. Það getur valdið raski og getur verið svolítið mikilvægt að skipuleggja allar tegundir útivistar þar þannig að ein skemmi ekki upplifunina fyrir öðrum og það sama getur átt við Esjuna. Þannig að þó ég hafi alveg heyrt það hjá borgarfulltrúunum að Líf Magnúðardóttir sagði að það þyrfti engin annar að ræða þetta því að allt sem hún sagði væri rétt og síðan ætti að samþykkja tillöguna
að þá gat ég tekið undir andan í henni, en friðun, ég hef ákveðna fyrirvara á henni, það er lítið í því fyrir sveitarfélagið að ríkið fari með allar Esjuhlíðar og legg þessna til að tillagan sé felld. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og þrír hafa óskað eftir að koma í ansvar. Þannig að ansvarstími er styttur í 1 mínútu. Það eru Líf Magnúsdóttir, Friðjón Friðjónsson og Hjálmar Sveinsson. Þannig að Líf Magnúsdóttir, þú ert fyrst, gjörðu svo vel. Þú vildi fara á mælendaskrá. Þú ert líka á mælendaskrá. Þú ert líka á mælendaskrá og vildir ekki ansvar sem sagt. Alls ekki. Þá beðst forseti afsökunar á þessu misskilningi og þar að leiðandi eru bara 2 í ansvari. Það eru Friðjón og Hjálmar og þar að leiðandi er tímasetningin þá 2 mínútur. Gjörðu svo vel, Friðjón. Já, ég ætla nú ekki að nýta allar 2 mínúturnar, heldur langar mig bara til þess að svala forvitni minni og kannski annarra borgarfulltrúa ef að kæmi til friðlýsingar eða hverfisverndar, hvaða heimildir væru þá til að fara í að auka aðgengi og stígagerð og svo framvegis. Þú komst aðeins inn að það, en ég er ekki að tala um að rampa upp Esjuna, sem er samt alveg geggjuð hugmynd, en hvaða heimildir hefðu við þá til þess að auka aðgengi þeirra sem hefðu eiga erfitt gang? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar og svarað þá ansvari borgarstjóri, ekki satt? Jú, stuttasvarið það fer eftir formi friðlýsingar. Það er að segja ef að þetta er fólkvangur, að þá kannski, má segja að það sé svona svæði sem í meginatriðum tekið frá til meðal annars útivistar. Umhirðan og svona útfærslan meira að minna skilin eftir í höndum landeiganda, það fylgir ekkert fjármagn. Við eigum aðalda 2 fólkvöngum og það sýnir kannski hvað þetta svona, ég segi ekki merkingarlaust en í raun bitlítið, að Reykjavík á ekki þverhanda stóran flöt í Reykjanes fólkvangi en hefur þó sett sveitarfélaga mest fé inn í reksturinn þar og eru það þó litlar 4 eða 6 milljónir á ári sem gera ekki neitt. Það hefur ekki komið í veg fyrir að þar hafa verið settur upp pallar í Krísuvíkinni þar sem eru fallegir hverir og svo framvegis. Og Grindavík hefur verið með heilmikil plön eldfjallagarð, þannig að svona maður veltir fyrir sér, þú veist, að fólkvangur sé eitt form friðlýsinga, hvað þýðir það nákvæmlega? Það þýðir það væntanlega að fólk vakandi þegar verið að breyta deiliskipulagi eða eitthvað slíkt. Hins vegar ef eitthvað friðlýst sem náttúruvætti, þá það minn skilningur að það sé svona eitthvað sem snertir bara alls ekkert á. Eins og Fossvogsbakkarnir eru, svo dæmi sé tekið, eins og Disinn í Laugarnesi að þá snertur ekki á því og setur helst upp einhver fræðsluskilti og annað slíkt, en það oftast svona minni og afmarkari svæði. Í hvað skilningi friðlýsing væri þá praktískt verkfæri varðandi Esjuhlíðar, þá get ég ekki alveg svarað. Ég held að vanda deiliskipulag væri það sem við ættum að horfa til þegar röðin verður komin að því. Borgarstjóri hefur lokið við að svara ansvarið og veitir þá ansvaraður sinni, Friðjón. Ég ætlaði bara að þakka fyrir greinagóð svör og góða ræðu áðan og taka undir með tillögu borgarstjóra. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara ansvari og þá veitir ansvar Hjálmar Sveinsson. Já, ég vil nú taka fram að auðvitað hefur Líf Magnúsdóttir alltaf rétt fyrir sér. Ég samt sammála borgarstjóri í þessu einstaka tilfelli og ætla ekki að rekja þau rök, en það vantar kannski fagfræðilegu rök inn í þetta. Við vorum að tala Esjan fögur og fjarlægð allavega, og Stefán G. Stefánsson, hann fluttist unglingur til Vesturheims en kom síðan einu sinni að sumarlagi til Reykjavíkur með Gullfossi árið 1917 og þá ortan falla hlés í faðminn út, firðir nesja grænir, náttklædd Esjan ofanlút að lesa bænir. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar og ætla þá að svara ansvari borgarstjóri, gjör svo vel.
Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla náttúrulega að því að svona fösta síðdegi að kveðast á við Hjálmar. Nei, ég ætla ekki að gera það. Ég ætla kannski að leiðrétta aðeins sjálf á mig. Það er nefnilega fjallað aðeins ESU-hlíðarnar í þessari samantekt Snorra Sigurðssonar sem ég nefndi áðan og frumvarpandi kom inn á líka. Og ég bendi ykkur bara á að þetta dálítið greinagott yfirlit yfir náttúrusvæði í borginni. Það ekki lögð til heildarfriðun ESU-nar, heldur bent á það að eftir frekari rannsóknar þá gætu verið einstök svæði þar sem gætu verið friðlýsingar virði. Og þess vegna það talað svona landslagsverndun frekar og það eitthvað sem við gætum sannarlega gert með deiliskipulagi og það væri eins vegar bara áhugaverð pólitísk umræða í landinu að velta upp hvað friðlýsingar í merkingu náttúruverndarlaganna og friðlýsingar sem færa stjórnsýslumála til ríkisins ættu að innibera fyrir svæði og því að ef að í raun eins og þegar þjóðgarðar annars vegar að einhvern veginn landeigandi setja kortið með þetta í fanginu þá vaknar alveg spurningin hver hugsunin og í ESU-hlíðum eru nokkra jarðir ríkið á sem sagt Blikdali, Mógilsá og Kollafjörð. Við eigum Blikdal, sunnan Blikdalsár en það óskipt sameign norðan ár og síðan eru þarna líka lönd í einkaeigu þar sem hefur verið áhugi á skógrækt en ekki náð saman milli Skógræktarfélags Reykjavíkur og landeiganda. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, borgarstjóri og tekur þá til máls á ný Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti borgarstjórn, þetta eru bara mikil vonbrigði verð ég að segja og mér finnst lítið fjallað umhverfisvernd á þessu vettvangi hér og þið flokkar sem að telja ykkur vera náttúruverndarsinna, þið getur bara gleymt því. Þetta bara alveg glatað að geta ekki vísað eða samþykkt þessa tillögu til skoðunar. Og hér borgarstjóri að fabúlera eitthvað sem hann veit til þess að snúa út úr fyrir mér. Og það alveg glatað. Þess að það sem ég segi og við Vinstri græn í greinargerð okkar friðlýsingu að geta verið fólkvangur, það algjörlega á forræði sveitarfélagsins. Svo fer borgarstjóri hér yfir hverju eiga þetta land. Og hann tekur til dæmis dæmi Akurey. Að borgin hafi friðlýst Akurey 2019, það allt satt og rétt og það voru fuglaverndavínir sem í rauninni komu tillögu til Reykjavíkurborgar. Þannig að við höfum öll tæki og öll tækifæri til þess að stíga fram og segja, og eins og segir í greinargerð minni hér með þessari tillögu, að þá skulum við skoða þetta og heppilegasta friðlýsingarformið væri auðvitað fólkvangur. Eins og segir í greinargerðinni. En borgarstjóri hefur ekki haft tök á það að lesa hana. Þannig að við þurfum að styrkja ESU í því að vera fjölsóttasta útivistarsvæði höfuðborgarsvæðisins, fólks sem býr á höfuðborgarsvæðinu og það getur alveg friðlýsing komið til greina. Og talandi um að það sé eitthvað vók tillaga, þá gott og blessað. Það voru næstu 20 ár sem að liðu frá síðustu friðlýsingu og það var ekki í tengslu við eitthvað aðalskipulag að þetta yfirlit var gert. Ég bað að það hefði tekið saman yfirlit friðlýsingarkosti í landi Reykjavíkur árið 2020 af okkar helsta sérfræðingi sem ekki hjá Umhverfisstofnun, nota bene, heldur hjá Náttúrufræðistofnun Íslands. Þannig að við skulum fara rétt með hér. Og mér þykir dapurlegt að borgarstjórn geti ekki sammælst það að vernda land. Hvernig svo sem það gert? Hvort sé lífríki, jarðminjar, náttúrufar eða bara tilfinning. Þannig að mér finnst dapurlegt að þessari tillögu
sé að minnsta kosti ekki vísað inn í einhverja skoðun. Og þá það þá bara niðurstaða að þetta sé ekki tækt. Af því að hvað? Hverfisvernd hefur ekki sama gildi og friðlýsing. Mistu Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. 2 hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrst til að veita andsvar borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, já, ég kannski bara vil skjóta því að það ekki borgarfulltrúans Lífar Magnúðardóttur að skilgreina hvað gerir umhverfisverndar sinna eða hvað gerir Flokk grænan, og mér finnst það frekar langt seilst að reyna að skilgreina það þannig að samþykki maður ekki tillögur Vinstri grænna eins og þær eru, vilji fara einhverjar aðrar leiðir eða einbeita sér að öðrum málumnum í umhverfisvernd eða öðrum svæðum, til dæmis loftslagsmálum, þá sé maður bara ekki umhverfisverndarflokkur. Vinstri græn hafa, ég vil meina fyrir margt löngu mist sessin sem helsti umhverfisverndarflokkur landsins, og mér finnst það bara veikt að fara fram með þessum hætti og reyna einhvern veginn að skella sér fram þannig þegar innihaldið ekki til staðar fyrir því. Og yfirleitt myndi maður nú kannski ekki taka svona hart til orða, en út af harkunni í ræðunni hér á undan þá finnst mér allt í lagi að halda því bara til haga að græni hlutin af nafni Vinstri grænna hefur svolítið farið fölnandi á síðustu árum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Næstu til að veita andsvar borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég heyri það að borgarfulltrúnum svíður að það sé tekin svona bein afstaða til orðalagsins sem í tillögunni felst. En í tillögunni felst ekki að borgarstjórn leggi til að kanna sé hvort að það veri fólkvangur í Esjuhlíðum eða farið veri í náttúrufarsrannsókn í Esjuhlíðum. Tillagan segir, með leyfi forseta, að óskað eftir því við náttúruverndaryfirvöld að hafinn verði undirbúningur að friðlýsingu Esjuhlíða, tilvitnun lýkur. Þetta alveg skýr tillaga það að ríkið sé beðið að meta málið. Og það ekki skynsamlegt að mínu mati. Langlíklegast að þetta myndi bara liggja í einhverju hillu og skapa einhverja óvissu hvað má og hvað má ekki, og hvort að við að gera deiliskipulag sjálf eða þurfum að biðja eitthvað leyfi. Og þannig að mér finnst tillagan einmitt fela í sér veikleikan á þeirri nálgun sem friðlýsingar fela í sér, að þetta sé sett í hendur ríkisins. Reykjavíkurborg hefur að flestu leyti verið með skýrari umhverfissýn og skýrari náttúruverndarstefnu heldur en ríkið nokkuð tímann. Það borgarstjóri lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Já, ágæta forseti og borgarstjórn. Mér finnst búa hér í hjarta borgarstjóra ákveðin hræðsla við fortíðina, en ekki framtíðarsýn fyrir lífríki og náttúru í Reykjavík. Og það alveg sama, það ólíku saman að jafna af öllum þeim dæmum sem að borgarstjóri tekur til, að það sagt mjög skýrt í þessari greinargerð að við getum styrkt Esju, og borgarstjóri fór sjálfur vel yfir það hvernig eignarhaldið að við getum styrkt Esju sem náttúruverndarsvæði fyrir borgarbúa til langrar framtíðar. Og mér finnst vert að skoða það, og tillagan segir ekki að við getum óskað eftir því við náttúruverndaryfirvöld að hefja friðlýsingu, en þá geta líka sérfræðingar komið til og sagt, heyrðu, þetta kannski ekki heppilegt, og þá málið úr sögunni.
En fyrir liggur engu að síður yfirlit yfir svæðisbundna náttúruvernd í Reykjavík og það eru margar góða tillögur og ég held að við þurfum að fara að rýna þær og ég held að þessi tími til komin. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari, veitir það andsvara öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, þarna getum við verið sammála. Ég held að þessi greinargerð Snorra Sigurðssonar sé góður grunnur fyrir umræðuna. Við tókum afstöðu til þeirra kosta sem þar voru nefndir á síðasta kjörtímabili og lögðum til friðun á 3 strandsvæðum og ég held að það hefur bara verið skynsamlegt og það verður fróðlegt að sjá hvernig þeim mun vinda fram en ég ítreka að varðandi Esjuna að þá finnst mér ekki góður upphafspunktur að óska eftir því við ríkið að velta fyrir sér friðlýsingu Esjuhlíða. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara þá andsvar öðru sinni, borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Já, forseti og ágæta borgarstjórn, mér finnst bara dapurlegt að borgarstjóri sé svo skeinuskroppinn að hann útiloki bara að fara af stað með það fyrir augum að skoða hvers kyns friðlýsingar. Eins og hann nefndi sjálfur í ræðu að þá fólkvangur auðvitað á forræði sveitarfélagsins og það kemur vel til greina og ég held að það besti kosturinn. Ég auðvitað ekki sérfræðingur en ég held að það besti kosturinn til þess að friðlýsa þessa Esjuhlíðar á skilgreindum svæðum til þess að vernda ókomna framtíð. Og mér finnst það dapurlegt, verð ég að segja, að borgarstjórn sé ekki tilbúin til þess að rata á ókannaðar slóðir til þess að vernda lífríki og náttúru ókomna aldir. Ég verð að segja það. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvar öðru sinni, talst á andsvörum lokið. Þá var einni umræðu lokið þetta mál og við göngum til atkvæðagreiðslu mál nr. 2 til að borgarfulltrúi Vinstri grænna friðlýsingu Esjuhlíða. Borist hefur málsmeðferðartillaga. Var ekki málsmeðferðartillaga? Nei. Afsakið að barst ekki málsmeðferðartillaga, þetta er rugl hjá mér. Og þá göngum við til atkvæðagreiðslu. Er allir í sal? Nei. Það er allir í sal, sýnist forseta. Er það borin upp tillagan. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefi þess merki og þeir sem móti kunna vera vinsamlegast gefi þess merki. Og tillagan er þá felld með atkvæði meirihluta gegn þeir sem eru með eru fulltrúar VG og sósíalista. Aðrir sitja hjá. Og þá göngum við til næsta mál á dagskrá sem er tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að Reykjavíkurborg vinni gegn útvistun hjá Strætó. Og fyrstu til að taka til máls er borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð Magnússon. Forseti, borgarbúar, hér að ræða grundvallarréttindi launafólks. Það réttlætismál í borginni og hjá þeim sem starfa fyrir borginni og hjá þeim sem starfa fyrir borgina að það ráði stefnan sömu kjör fyrir sömu störf. Borgin segist leggja áherslu á slíkt en augljóslega ekki að gera það þar sem að Strætó BS hefur í auknum mæli hætt að reka eigin strætisvagna, ráða starfsfólk beint inn og hefur frekar farið þá leið að borga verktökum fyrir það. Vagnstjórarnir sem starfa fyrir Strætó eru því ráðnir til starfa úr ólíkum áttum og eru þar að leiðandi með mismunandi kjör og réttindi þrátt fyrir að sinna sömu störfum. Þessi tillaga felur í sér að hætta útvistun hjá Strætó BS. Reykjavík beitir sér sérstaklega fyrir því að henni verði hætt þar sem hún hefur skaðlegar afleiðingar á launakjör. Ég kem inn á það nánar fljótlega hvað aðra galla útvistun hefur í för með sér. 6 sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu koma að stjórn Strætó BS og Reykjavík eitt þeirra.
Atkvæðavægi í stjórninni miðast við íbúafjölda og því borgin með meirihlutavægi í stjórninni. Það þó ekki nóg til þess að hún geti tekið ákvörðun í krafti síns meirihluta því það þarf samþykki 3/4 atkvæðavægis í stjórn, þó aldrei færri en 3 sveitarfélaga til að veiga miklar ákvarðanir taki gildi. Þetta fjallað í stofnsamþykkt Strætó. Þið takið eftir að ég sagði 3/4 atkvæðavægis. Ég hef hvergi annars staðar séð slík skilyrði í stofnsamþykkt áður. Það því ekki auðvelt að ná samstöðu ákvarðanir sem eiga að skipta farþegamáli, en þrátt fyrir það, þá virðist vera samstaða að samþykkja fleiri útvistanir. Útvistun hefur í för með sér mismunandi kjör starfsfólks eftir því hvaða fyrirtæki ræður það til starfa. Tæp 60% akstrinum í höndum verktaka, kynnisferða og hagavagna. Starfsfólki þar semur við sína viðsemjendur. Starfsfólki sem ráðið í gegnum Strætó BS semur hins vegar beint við félagið og því kjör og réttindi fólks ólík eftir því hvort það vinnur hjá verktaka eða beint fyrir Strætó. Þarna má sjá afleiðingar útvistunar. Nú hafa fulltrúar og nánast öllum flokkum stigið í pontu hér í sölum borgarstjórnar og sagst vera jafnréttissinnuð. Þá ekki hér kjörið tækifæri til þess að standa á orðin, sömu kjör fyrir sömu vinnu, eða á stéttavinkillinn kannski ekki við þegar kemur að jafnréttismálum í huga borgarfulltrúa? Miðað við nýjustu upplýsingar sem finnast launatöflur vagnstjóra sést að þeir sem vinna beint fyrir Strætó fá 433.924 krónur í byrjunarlaun á mánuði, en þau sem eru ráðin inn í gegnum verktaka eru einungis með grunnlaun upp á 394.060 krónur. Og hér rétt að taka fram að það fyrir skatt. Það munar því tæpum 40.000 krónum á grunnlaunum. Þetta bil eykst svo enn meir eftir því sem starfsaldur lengist. Eftir 10 ár í starfi launamunurinn orðinn 70.000 krónur á mánuði. Ef við reiknum muninn á ársgrundvelli hann orðinn 478.000 krónur á ári. Munurinn með við 10 ára reynslu kominn þá upp í 840.000 krónur. 840.000 krónur í mun á launum. Með því að útvista hefur borgin komið því fram í verki að misjafnlega sé borgað fyrir sömu störf. En það má nefna að fulltrúi sósíalista lagði fram sambærilega tillögu árið 2021 þar sem borgin sá enga ástæðu til að grípa inn í. Og svo virðist sem það eigi að halda áfram á braut útvistunar. Á fundi stjórnar Strætó þann 20. janúar síðastliðinn var ákveðið með leyfi forseta að skoða nánar hvort mögulegt sé að fela verktökum frekari akstur svo að þjónustustig verði viðunandi. Tilvitnun lýkur. Fulltrúi Reykjavíkur í stjórn studdi þetta, hefði getað komið í veg fyrir það, en kaus að gera ekki. Nú hefur einhverjum í þessum sal verið tíðrætt að núverandi meirihluti sé vinstri meirihluti. Ekki vitum við sósíalistar á hverju slíkar fullyrðingar eru byggðar. Vinstri meirihluti myndi berjast gegn útvistun og sjá til þess að hagsmunir verkafólks séu hafðir í huga. Það kjarninn í því að vera vinstri flokkur. Það ekki að sjá að flokkar í meirihlutanum taki sér þá stöðu, ekkert vinstri sinnað finnst í þeirra aðgerðum né orðræðu. Það því miður þannig að hægri menn og flokkarnir í núverandi meirihluta eru mjög sammála nýfrjálshyggjuna sem samfélagssáttmála. Þar sem áhersla lögð á að gera hlutina með hagkvæmum hætti eins og það kallað, hagkvæmni sem náð fram með því að keyra niður launakjör. Þar sem svokölluð hagkvæmni byggist á því að keyra niður kjör launafólks. Hið opinbera færir einkaaðilum þannig rekstur á grunnþjónustu. Og þessi meirihluti hefur ákveðið að halda áfram á þeirri braut. Í stað þess að sjá þann grunninnvið sem almenningssamgöngur eru, hefur Reykjavíkurborg samþykkt að halda áfram á braut útvistunar. Ég ætla að færa hér fram rök fyrir mikilvægi þess að borgin snúi af henni. Eins og ég kom inn á hér áðan að þá hreinlega ráðist að kjörum vagnstjóra með útvistunum. Launin eru verri hjá þeim sem ráðir í gegnum þá leið útvistun. Með því að halda áfram á þessari braut stendur Reykjavíkurborg fyrir að keyra niður launakjörin. Segjum sem svo að stjórn Strætó samþykki að útvista öllu, þá myndu þeir vagnstjórar sem hafa verið beiðinráðnir missa störf sína Strætó og lækka í launum með því að fara í útvista starfið. Með því að útvista meir því hreinlega verið að lækka laun vagnstjóra. Finnst fólki hér inni ekkert athugavert við að borgin standi fyrir þessu? Að það séu mismunandi laun fyrir sömu störf? Með því að beita sér gegn þessari þróun væri hægt að tryggja jafnrétti á vinnumarkaði sem við ættum öll að geta sammælst og maður velti því fyrir sér hvers vegna svokallar vinstri meirihluti myndi standa fyrir slíkri aðför að verkafólki. Hafa fulltrúar meirihlutans átt samtöl við vagnstjóra, mætt á fundi með þeim og fengið að heyra þeirra sjónarmið.
Miðað við það sem við sósíalistar höfum heyrt frá þeim ljóst að þau upplifa slæm viðhorf í sinn garð. Tölvupóstum frá þeim seint eða hreinlega ekki svara þegar áhyggjur eru viðraðar og ekki virðist mikill áhugi að fá raddir þeirra inn í stjórn Strætó. Það því ekki annað að sjá en ákveðin fyrirlitning ríki gagnvart þessari mikilvægu stétt og áhyggjum þeirra útvistun. Þau þykja ekki svaraverð og raddir þeirra skipti ekki máli. Það segir núverandi stefna okkur og það segja núverandi aðgerðir okkur. Að ræða mjög mikilvægt starf og álagið mikið hjá vagnstjórum. Það þarf mikla kunnáttu og reynslu til þess að sinna starfinu vel. Það þarf að sýna mikla þjónustulund, vinna undir gríðarlegri tímapressu og bera ábyrgð á öryggi farþega. Vagnstjórar þurfa að fylgjast með öllu sem fram á götunni og auk þess keyra þeir æ oftar á úreltum vögnum sökum vanfjárfestinga í vagnaflótanum. Fyrir ekki svo löngu átti ég samtal við vagnstjóra sem keyrir reglulega leiðir innan Reykjavíkur. Aðstæður eru mjög oft krefjandi og að eitt sinn segir hann að hann hafi þurft að bregðast við örfáum sekúndum þegar farþegi hneig niður og þurfti á skyndihjálp að halda. Hlúa þurfti að farþegunum og hringja í neyðarlínuna. Það auðsjáanlegt að pressan sem fylgir til að vinna sem strætóbílstjóri meiri en margir viðurkenna eða hreinlega hafa vitneskju um. Ýmislegt ófyrirsjáanlegt og óvænt getur komið upp á. Vagnstjórinn hélt áfram að keyra leiðina eftir atburðinn enda ekki neitt annað í boði. Ímyndið ykkur pressuna og kröfurnar sem þessi stétt situr undir. Í óveðri sem gekk á fyrir rúmri viku birtist frétt þar sem kom fram að vagnstjóri hafi þurft að losa heilt grenitré úr framrúðu sem hafði fokið. Einnig getur margt komið upp á í samskiptum við farþega sem krefjandi og getur sett vagnstjóra undir mikla streitu og pressu. Fjölmargt getur sem sagt komið upp á sem tengist ekki akstrinum sjálfum og vagnstjórarnir þurfa ávallt að vera tilbúnir fyrir það. En þessi starfsstétt að upplifa viðurkenningu og mikilvægi hennar? Svarið nei. Í stað þess að bæta starfsaðstöðu og framkomu gagnvart vagnstjórum til skoðunar enn meiri útvistun. Vagnstjórum þakkað fyrir með launalækkunum og verri starfsaðstæðum. Í veruleika þar sem verktakar vilja hámarka svokölluð afköst sín með minnstum kostnaði til að hámarka hagnaðinn. Og þar launakostnaðurinn einn stærsti liðurinn sem að þeir sjá sér fært að spara. En ef fólk vill ekki hlusta á rökin varðandi kjör, lakari kjör vegna útvistunar, þá má líka benda á flækjustigið sem útvistun hefur í för með sér. Með því að útvista millilið komið fyrir í strætókerfinu. Út frá því hætta á að starfsfólk upplifi sig ekki sem hluta af sömu heild. Eru öll að vinna fyrir strætó en samt ekki. Í stað þess að boðleiðir séu stuttar og skilvirkar milli farþega og strætó þá leiðir útvistun til þess að erfiðara að fá upplýsingar. Samskiptavettvangurinn færist þannig fjær strætófarþegum og þeim sem vinna stefnumótum fyrir strætó. Ég skal draga upp þessa mynd. Fyrst nefnilega hafa samband við strætó sem síðan hefur samband við verktakann og svo sömu leið tilbaka. Það ekkert skilvirkt við þetta. Boðleiðirnar lengjast og flækjast með öllu umstanginu sem því fylgir. Útvistun leiðir auk þess til þess að það þurfa að reka deild og halda utan mannafla sem heldur utan að bjóða út reksturinn. Það þarf mikið af smáletri og smáatriðum til að huga að því slíkum útboðum og þegar kemur í ljós að eitthvað ekkert gert nægilega vel þá þarf að uppfæra skilmála á smáletrinu ný. Stjórnsýslan í kringum þetta því mikil og kostnaðurinn með. Það ávallt þannig þegar milliliðum komið fyrir innviðarkerfinu okkar. Við leggjum því hér til að borgin vinni gegn útvistun í strætó. Fulltrúi Reykjavíkur í stjórn strætó ætti að berjast gegn útvistun þar sem verktakar borga verri laun og halda í raun utan stóran hluta af okkar innviðum. Það því mikilvægt að borgin beitir sér gegn því og berjist fyrir styttri boðleiðum og einfaldara kerfi á strætó. Slíkt myndi hafa í för með sér bætta þjónustu, ánægðari farþega sem svo myndi auka notkun á strætó. Þetta myndi margborga sig, núverandi staðar svo sannarlega ekki að borga sig og það ljóst að við verðum að snúa á þeirri braut. Borgarfulltrúinn hafi lokið mál sitt. Næsta mælda skrá borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil bara þakka sósíalistum fyrir þessa tillögu og taka undir með ykkur. Ég hef við í Flokki fólksins höfum áhyggjur af þessu og viljum ekki útvista meira eða einkavæða strætó. Strætó BS mjög mikilvægt samfélagslegt þjónustufyrirtæki
Slíkt fyrirtæki getur ekki alltaf skilað arði til eiganda. Það má segja að gott almenningssamgöngukerfi sé framlag sveitarfélaga og ríkis til umhverfismála og á að vera hluti af því að bæta loftgæði, en það eru lífsgæði sem kosta. Við í Flokki fólksins höfum áhyggjur af áformum að útvista leiðum, strætó, BS og ýmsum hlutum þarna. Ef horft til reynslu þá hætta á lækkun launa, eins og Trausti kom hér inn á áðan, og einkaaðilar hirða náttúrulega arðinn, alltaf að hugsa gróða, launaminni í sinn vasa. Einnig hefur reynsla sýnt í allt á mörgum tilfellum að þjónustan verður dýrari og þjónustan versnar. Vísaði til slæmrar reynslu af útvistun, það nú aðalega lestarkerfisins í Bretlandi og reyndar Svíþjóð líka. Líka það að einkavæða almenningssamgöngur hlýtur að rýra möguleika sveitarfélaga til að veita afslátt af fargjöldum. En Flokkur fólksins vill hvetja hins sveitarfélögin sem eiga strætó og BS að veita áfram nægt fé til rekstursins. Almenningssamgöngur eru mikilvægur innviður fyrir samfélagið og mikilvægt að tryggja að strætó verði áfram í almannaeigu. Svo vil ég bara lokum fá að vitna með leyfi forseta í Jósef Stiglitz, Nóbelsverðlaunahafa í hagfræði, en hann skrifaði grein árið 2021 skaðsemi einkavæðingar á innviðum. Niðurstaða hans var einfaldlega þessi, við fá að segja kannski á ensku fyrst. Privatizing key infrastructure is a big step in the wrong direction. Sem sagt að einkavæða lykil innviði stórt skref í ranga átt. Takk. Borgarfulltrúinn lokið við mál sitt. Forseta ljúft og skylt að minna borgarfulltrú á að fundarmálið íslenska, þannig að gott að hafa það í huga næstu takk til máls. Einn hefur óskað eftir að koma í andsvar borgarfulltrúi Alexandra Briem. Já, forseti, mér það nú reyndar skylt að taka fram að það ekki búið að taka neina afstöðu þetta, hvorki í stjórn strætó né í borgarstjórn, það hvort að ég halda áfram með að fara í meiri útvistun, en það hefur eins og verið rætt í stjórn og það sem ég hef haldið til haga að svo stór stefnumarkandi ákvörðun, vissulega mætti stjórn skoða það og hafa jafnvel skoðun á því, en svo ákvörðun að mínu viti þyrfti alltaf að vera tekin í stefnuráði á vegum Sambands sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Það að segja, já, og svo vil ég líka taka það fram að því að það virðist gæta pínu misskilnings þetta, að það sem hefur komið til umræðu útvistun annars vegar á akstri og útvistun á viðhaldi eða þvotti eða þannig á fyrir bíla. En það enginn að tala að einkavæða félagið strætó. Það kemur ekki til greina að hætta að vera, að sú stofnun sem að skipulegjur leiðakerfið og höndlar þjónustuna og snýr að notendum myndi ekki hætta að vera opinber, en það hefur verið rætt hvort að það sé nauðsynlegt að sú stofnun sem að ákveðu leiðakerfið og þjónustustigið þurfi jafnframt líka að vera rekstraraðili allra innviða eða notkunar þátta eða allra þátta þjónustunar, og hvort að það sé jafnvel eðlilegt að vera þannig sem opinber aðili í samkeppni við aðra aðila. En það er ekki búið að taka neina ákvörðun þetta, en mér finnst bara mikilvægt upp á að umræðan sé skýr, að það er enginn að tala að strætó og BS verið selt sem einkafélag eða eitthvað svoleiðis. Það er ekki í kortinu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir. Forseti, borgarfulltrúar og Alexandra Briem, borgarfulltrúi, takk fyrir þetta svar. Ég vil samt byrja á því að biðjast afsökunar. Ég vissi ekki þessa reglu. Ég mikill íslensku unnandi og ég hélt kannski bara að ég yrði að
og þið tóku kannski eftir að ég þýddi þetta. Ég held ef ég væri að vitna í að ég er að nota ensku, ég væri að vitna beint í. En þá veit ég það, ég má bara þýða beint. En ég bara þakka fyrir svarið hjá borgarfulltrúanum Alexandru Briem og bara veiti mér hugaró að vita þetta. Ég var bara kannski ekki alveg nú inn í hlutunum en gott að það er ekki búið að ákveða neitt. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við þessara andsvari, telst á andsvörum lokið. Næstur á mælendaskrá er borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú þakka fyrir að taka þessi mál hér til umræðu þó að tillagan sé kannski ótímabær. Staðfesta orð Alexandru Briem að ekkert hefur verið ákveðið og raunar vil ég byrja umræðuna að minna hálfu með að halda því til haga að Strætó BS hefur frá upphafi verið blanda af vagnstjórum í beinu ráðningarsambandi við fyrirtækið og vagnstjórum sem eru þar í gegnum fyrirtæki sem sjá aksturinn fyrir þann hluta sem sögulega kom frá nágrannasveitarfélögunum. Þetta var sem að Strætó BS var stofnað með samruna Strætisvagna Reykjavíkur og þess Strætó félag sem að keyrði fyrir nágrannasveitarfélögin. Samkvæmt mínum upplýsingum og nú tekið fram ég að hafa þær eftir minni, þá er það beinlínis ekki svo að það hafi í síauknum mæli leiðir verið borðnar út, heldur þvert á móti ef eitthvað þá er hlutfall þeirra sem eru keyrðar af vagnstjórum í beinu ráðningarsambandi Strætó heldur hærra en það var í upphafi. En það munar ekki svo miklu að ég sé neitt að gera það að meginatriði umræðunnar. Það er alveg rétt að bæði í tengslu við greiningar KPMG og annara á hagkvæmni að þá virðist vera sem að það sé heldur hagkvæmara í rekstri sá hluti sem ekki er í beinu ráðningarsambandi Strætó og það er sjálfsagt og eðlilegt að fara yfir það nákvæmlega í hverju munurinn felst. Og það er alveg rétt að það hefur verið rætt bæði í tengslum við þörf á hagræðingu í kjölfar COVID að nú þurfa að leita allra leiða til þess að vera með þess hagkvæma rekstur og hægt en það hefur líka verið bent á það að það eigi eftir að taka afstöðu til þess hvernig verður farið með aksturinn sem tengist borgarlínu. Og öll plön, bæði akstur og vegum akstur strætisvagna og akstur borgarlínu, að þá er í raun verið að leggja upp í mikið sóknarplan hvað almenningssamgöngur varðar. Miklu fleiri eknar ferðir og svo framvegis, þannig að ákvarðanir varðandi viðbótar akstur munu allavega hafa áhrif á þessi hlutföll. Og síðan auðvitað ýmsir sem benda á það að á Norðurlöndum að þar eru almenningssamgöngur víða, þær eru allstaðar á hendi hins opinbera en aksturinn er víða á hendi einkaaðila eftir útboð, oft fleiri en eins aðila. Þannig að ég held að það sé dálítið mikilvægt þegar fólk er farið að vitna í Stiglitz að gera svolítinn greinamun á almenningssamgöngu fyrirtækjum eins og dæmir í Bretlandi sem voru alfarið einkavædd og stjórn þeirra mála ekki á höndum opinberra aðila og fyrirtækja eins og Strætó og almenningssamgangna fyrirtækja á Norðurlöndum þar sem akstrinum er sinnt af einkaaðilum en stýringin, fjármögnun og svo framvegis er alfarið á höndum félaga sem oft í eigu sveitarfélaga eða svæðisstjórna, landsstýrelse eða landsting á Norðurlöndum. Eins og hér hefur komið fram þá hefur engin ákvörðun verið tekin og áður en slík ákvörðun er tekin að þá er sjálfsagt að lofa því að mál yrðu ekki bara ítarlega rædd og kynnt inn í stjórn Strætó heldur á vettvangi sveitarfélagana með þeim nauðsynlegu greiningum sem þurfa að liggja fyrir í slíku, meðal annars á því sem hér var velt upp, hvort það væri mikill munur á launum
þá verið að taka laun eftir mismunandi kjarasamningum hjá sömu stéttarfélögum eða mismunandi stéttarfélögum eða eru launin hugsanlega ósambærilega því leyti sem stundum haldið fram að vagnstjórar sem keyra fyrir einkafyrirtækin séu jafnframt að keyra ferðaþjónustu tengda ferðir hjá sömu fyrirtækjum og eru þannig kannski með hærri heildarlaun. Þessu stundum fleygt fram á ekki að vera upp af og endur umræðunar en það er sjálfsagt að taka allt inn í umræðuna. Það voru stigin stór skref fyrir nokkrum árum á vinnumarkaði til þess að jafna lífeyriskjör á opinbera og einkamarkaði. Ég tek undir þá sýn að það séu sömu laun fyrir sömu vinnu. Þannig að mér finnst að kalla ákveðna rýni og skýringar ef það eru mjög mismunandi laun fyrir sömu vinnu. Nema skýringin felist þá í því að einstaklingar hífi upp heildarlaunin með einhverjum öðrum greiðslum eða öðrum kjörum eða annars konar vinnu. Þar hef ég ekki fulla yfirsýn en áður en það eru teknar einhverjar ákvarðanir til framtíðar í þessu þá myndum við að sjálfsögðu afla þeirra gagna, gera áhættumat á báðum leiðum því að það er alls ekki svo að það að bjóða út einstakar leiði hvað þá aksturinn í heild sé áhættulaus leið. Við kynntumst því þegar við buðum út aksturinn í ferðaþjónustu fatlara sem er útboðsleið þó hún sé á höndum hins opinbera, allur akstur þar er boðinn út. Það er engin akstur þar beint hjá Strætó að þá var eins og oft í innkaupaferlum núna látið á samningarna reyna í réttarsölum og það sama áreina við samning hjá Strætó almennt. Þannig að það er meðal annars áhættuþáttur sem þarf að taka inn í myndina áður en teknar eru endanlegar ákvarðanir. Því að þar getur leynst ákveðin kostnaður og ef fólk er of bjartsýnt á það og ætlar að reikna sér einhverja hagræðingu út frá mismunandi einingaverðum, þá getur sá hagnaður verið fljótur að fara í slíkum málaferlum sem tengist útboðum. Þannig að umræðan er þörf en mér finnst eðlilegt að taka hana þegar öll gögn liggja fyrir og ég held þess vegna að það sé ekki tímabært að taka afstöðu hvorki af eða á og legg til að tillögunni sé vísað frá. Borgarstjóri við lokið mál sitt, einnig verður óskað eftir að koma í andsvar borgarfulltrúum Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, tillagan er löngu tímabær, það er sífellt verið að taka fleiri skref í útvistun og hlutfallið þeirra sem starfa í gegnum útvistun hefur farið hækkandi, það er staðreynd. Hér talar borgarstjóri söguna og Strætó hafi í gegnum tíðina alltaf verið með eitthvað ákveðið hlutfall fastráðana og þeirra sem voru ráðnir inn í gegnum útvistun og talar einnig borgarlínu, svona framtíðina, en þessi tillaga hún snýst ekki það, hún snýst það að taka afstöðu til þess hvort að við teljum þörf á að stöðva þessa útvistun og tryggja að hún verði ekki meiri eða ekki. Þó að Norðurlöndin gerir eitthvað þá þýðir ekki að við þurfum að herma og gera nákvæmlega sama á þau. Við getum hér tekið afstöðu gegn útvistun og gegn því að keyra niður launakjör og það er það sem þessi tillaga snýst að fá fram hver er okkar sýn og skoðun í borgarstjórn og vinna þá að henni. Það talaði að gögn þurfa að liggja fyrir til þess að taka ákvörðun. Við erum með gögnin, við erum með upplýsingar að það eru lægri laun hjá þeim sem eru ráðnir í gegnum verktaka og við erum með upplýsingar þar sem vagnstjórar sem eru fastráðnir hjá Strætó og hafa verulegar áhyggjur af stöðunni og velta fyrir sér hvernig framtíðin muni líta út. Þannig að við þurfum að senda frá okkur skýr skilaboð það hvað við ætlum að gera hér. Það hefur komið fram að það er ekkert svona þak sett á það hversu mikið megi bjóða út og engin stefna hefur verið tekin hjá Reykjavíkurborg varðandi hvernig hún lítur á útvistun og hversu mikið megi bjóða út hvorki hjá borginni né í fyrirtækjum í eigu hennar. Þannig að við því þarf að bregðast. Það er þannig að þeir sem eru ráðnir inn í gegnum verktaka eru á lægri grunnlaunum og það hvort að þeir sinni störfum einhvers staðar annars staðar, það tengist ekki þessu. Þetta tengist í að það séu greidd sömu laun fyrir sömu störf og við séum ekki að viðhalda einhvern veginn svona launastefnu og einmitt talað að engin ákvörðun hafi verið tekin en ákvörðun er tekin að útvista og svo tala hefur farið hækkandi þannig að tillagan snýst að taka afstöðu til þess hvort að þetta sé svo braut sem við viljum halda áfram á.
Borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Ekki að fleiri óska eftir að koma upp í andsvar, telst andsvarinu lokið. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil þakka sósíalistum fyrir að setja þetta mál á dagskrá. Þessi mál á að sjálfsögðu að ræða og ég skil ekki alveg það aðferðafræði að þetta er bara stórt mál að vísa slíkri tillögu frá. Þetta er rauninni málefni sem borgarstjórn og strætó hefur þurft að taka afstöðu til á hverju ári í 20 ári eða eitthvað slíkt, jafnvel lengur. Og það var þetta á sér forsögu, þessar hugmyndir hafa verið lengi útvistun og það náttúrulega eru til staðar. Ég hygg að allan samkvæmt ársskýrslu strætó 2020 þá er sem sagt fjöldi vagna hjá verktökum. Þeir eru þá 75, 50 hjá kynnisferðum og 25 hjá hagvögnum og sennilega 85 þá það ár hjá strætó. Þannig að þetta nær því að vera svona jafnt hlutfall. Nú á sínum tíma þegar var farið í þessi útboð, það er þetta á sér mjög langa sögu og auðvitað held ég til dæmis Hafnarfjarðarvagnin sem er ás núna og arðbærasta leiðin, hann hafi alltaf verið boðinn út og í sjálfu sér sé ekkert svo mikill munur á bæði borgarvagnar og verktakavagnar og starfsmenn þeirra geta veitt góða þjónustu. Nú það komu fram hugmyndir strætó að breytti hlutafélag árið 1993 og það komu þá hugmyndir útvistun meðal annars. Það var bara því miður ekki vel staðið að því verkefni, ekki nógu vel undir forystu Sjálfstæðisflokksins. Og þetta gerist í aðdraganda kosninga og það þyrlaði miklu moldviðri og bara skemmst á því að segja að það var bara hætt við og fyrirtækinu breytti aftur í borgarfyrirtæki. En þessar hugmyndir voru ekki dauðar og nokkrum árum síðar þá er farið í það bara í sátteldi allra að stofna Strætó BS sem er byggðarsamlag fyrir höfuðborgarsvæðið og í þeim stofnhugmyndum fólust hugmyndir útvistun og það var farið í þær og ég held að ég hafði svona tilfinninguna að stefnan væri sú hjá þáverandi meirihluta R-listans að bjóða þetta allt saman út en það mætti andstöðu hjá ákveðnum flokkum innan meirihlutans og rauninni bæði meirihluta og minnihluta og mér fannst svona nást eitthvað sátt, ég man ekki hvort það er nokkuð að skrifa undir en mér fannst nást svona sátt svona milli flokka á þeim tíma að ef það ætti að fara í frekari útvistun því að með því að taka nágrannsveitarfélögin inn í gegnum hagvagna eða hvað þetta hét þá var verið að taka náttúrulega verktakaþjónustuna eins og þar og mér fannst vera svona sátt það að þetta var mjög viðkvæmt mál og ekki síst gagnvart starfsmönnum borgarinnar að ef það ætti að fara í útvistun á þessari þjónustu þá yrði það ekki gert allt í einu heldur hægt og rólega því að þetta getur klúðrast ef það er farið og bratti í þetta og þetta er gert með þeim hætti að menn myndi ekki tapa neinu í réttindum sínum, það væri semst ekki fjöldauppsókn að ræða, heldur að þeir sem vildu áframstarfi á borginni, þeir getur verið það og þetta fer mjög vel saman við það bara þá hugsun að við viljum ekki segja upp okkar dyggum starfsmönnum, vakstjórum. Þetta er nú eitthvað sko gagnsæjasta starf hjá borginni eða á landinu því að þessi menn eru í beinni útsendingu allan daginn þegar þeir keyra hér göturnar, það sjá þá allir að störfum, það er eiginlega engin leið fyrir þá ef einhver skyldi þetta slíkt í huga að taka því róli í vinnunni eða svíkjast í vinnunni vegna þeir eru fyrir augum okkar alla dag og farþegana þannig að þetta finnst mér vissum að þetta er svona með erfiðari störfum sem borgarstarfsmenn sinna fyrir okkur og mér finnst þetta að segja sko skjóta á sínum tíma var það rætt og ég held að það verið alveg sátt meðal borgarfulltrúa sko að það kemur aldrei til greina sú leið að bara senda þeim öllum uppsóknarbréf í pósti og þannig en hins vegar að það
það væri meiri sátt það kannski að bjóða út eina leið sem myndi þá fylgja starfsmannaveltinni á strætó, svipað eins og hugmyndir hafa verið uppi með útboð á sorpbirgðu. Ef að slíkt útboð ætti sér stað þá væri örugglega ekki það að ræða, vonandi ekki, að öllum starfsmönnum bara sagt upp, heldur það væri hagrætt og boðið það út með starfsmannaveltunni eins og fjölmörg sveitarfélög erlendis hafa gert sem hafa farið út í útboð á sorpbirgðunni. Þannig er það nú, borgarfulltrúar góðir, og ég held að þetta hafi, sem sagt, útboðin hafi að mörgu leyti gefið góða raun eins og flest útboð gera, en það er óþarfi þegar þessi störf er að ræða að setja allt í háa loft. Því miður gerist það í fortíðinni að fór til háa loft, og ég held að við eigum að læra okkar leksu af því, og ef að það á að auka þessi útboð, þá þarf að gera það bara með þeim skynsamlegum sem hægt er, og algjör óþarfi og bara rangt að gera það með einhverjum fjölda uppsögnum hjá okkar dyggu starfsmönnum sem hafa gegnt þessum störfum til áratuga. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, ekki hafa fleiri óska eftir að einnig hefur óska eftir að koma. Já, næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð Magnússon. Forseti, við sjálfsagt erum einfallega bara að kalla eftir afstöðu kjörinna fulltrúa gagnvart því hvaða leið borgin ætlar að marka innan stjórnar Strætó. Við viljum fá að heyra það núna, við getum ekki beðið endalaust, við erum að ræða launakjörin og hér er talað að þetta sé ekki tímabært, en dagur í lífi láglaunafólks er náttúrulega mjög langur og það er ekki hægt að biðja þetta fólk bara bíða endalaust í einhverju þolinmæði og vona að besta gerist kannski einn daginn. Vagnstjórar hafa gríðarlega miklar áhyggjur af framtíðar afkomu sinni. Fáum spurningar eins og mun mitt starf vera útvistað, verður öllu útvistað að lokum, hvað verður þá mig? Þetta er náttúrulega mjög erfitt að taka við svona símtölum því að fólk beinlínis óttast sína afkomu, og í tilkynningum frá Samhengi, fjölda mörgum þeirra hefur komið fram, hafa þessar áhyggjur komið fram, og í einnig var einmitt talað að á trúnaðarmannafundi Samhengi stéttarfélags og þar var lýst furðu sinni og óánægju með opinbera umræðu framkvæmdastjóra BS hagkvæmni og útvistun og aksturs strætisvagna. Og eins og ég segi, þá höfum við margoft rætt við umtalaða vagnstjóra og mætt á fund með þeim, þar sem að þeir eru að bara ráða ráðu sínum og bara klóra sér hausnum og bara velta því fyrir sig hvað er að fara að verða þá. Við erum miklar áhyggjur á stöðunni, þannig að ég óska bara eftir að við tökum afstöðu til málsins núna í staðinn fyrir að vera að vísa því frá, bara löngu tímabært. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, einn hefur óskað eftir að koma í andsvar, borgarfulltrúi Alexandra Brím. Forseti, já, ég skil það mjög vel að fólk vilji fá skýr svör þetta strax, og ég skil það mjög vel að fulltrúar sósíalista vilji kalla á einhvers konar skýra stöðutöku í málinu ekki síðan en strax. Það er hins vegar bara þannig að stundum er maður í þeirri stöðu að það er ekki góð hugmynd að lýsa yfir skýrri afstöðu strax. Eins og núna, þá erum við bara í miðju kafi sem samband sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu að semja við ríkið framtíðar fyrirkomulag á rekstri borgarlínu. Við erum bara að fara, það getur skipt mjög miklu máli fyrir framtíðina á rekstri almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu hvernig þeim viðræðum lýkur, og það myndi bara einfaldlega, fyrsta lagi þá erum við ekki, eins og borgarstjóri fór hérna yfir áðan, þá erum við ekki með öll þau gögn sem að þyrfti til þess að taka skýra afstöðu þetta, þó að ég ekki það, fulltrúi í stjórn Strætó er ég kannski skrefi nærði en flestir aðrir borgarfulltrúar. Ég ætla samt að taka fram að það myndi einfaldlega takmarka samningsstöðu okkar og gera jafnvel ómögulegt að ná saman ef að við værum með fyrirfram digurbarkalegar yfirlýsingar að eitthvað, að annarkvort kæmi það bara alls ekki til greina sama hvað, eða þá að við vildum absolutt gera það sama hvað. Það er bara harkaleg stöðutaka fyrirfram í miðjum samningaviðræðum er bara ekki góð hugmynd. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svarað á andsvari borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð Magnússon. Já, borgarfulltrúi Alexandra Brím, við náttúrulega erum með gögnin núna launatölurnar og við viljum að það séu sömu laun fyrir sömu vinnu, þannig að af hverju þá ekki einfaldlega að taka afstöðu til þess núna þegar við erum með þær upplýsingar fyrir hendi, þannig að mér finnst að það er bara að vera rauð lína sem við látum ekki ganga yfir okkur og bara tökum afstöðu leið, hvað það var þar.
borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, já, ég get alveg skilið þær áhyggjur og það má líka alveg segja að staðan sem að upp komin sé fyrst og fremst vegna þess að það sé rauninni opinber rekstur þarna í samkeppni við sem sagt einkarekstur á mjög svipuðu markaði ef ekki sama og í tilfelli Strætó nákvæmlega sama rekstri og hvort að, og jafnvel þó svo að Strætó myndi ákveða alfarið að hætta útvistun á öllum akstri, þá væru engu að síður samkeppni starfsfólk sem geti þá líka verið að vinna hjá atvinnufyrirtækjum, væntanlega eru önnur sveitarfélög sem myndi ekki fara sömu leið. Þannig að vandamálið, við myndum líka ná því að vera með sömu laun fyrir sömu vinnu með því að fara í algjört útboð á öllu, þannig að svo því sé allt til haga. Ég er ekkert að leggja til þá leið, en ef að það er vandamálið, að fólk sé á mismundi launum fyrir sömu vinnu, þá er þetta að leysa það með hvorri leiðinni sem er og skýrar með því að fara í útboð á öllu frekar heldur en með því að við séum að halda í opinberan rekstur á markaði þar sem að langflest önnur þjónusta er ekki í opinberu rekstri. Þannig að bara svo þetta er flóknara mál heldur en svo að það sé hægt að taka harkalega 100% já, 100% nei afstöðu á þessum tímapunkti. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar, svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð Magnússon. Já, borgarfulltrúi Alexandra Briem talaði samkeppnismarkað, við sósíalistar bara tökum ekki undir það að grunninnviðir séu einhverjum samkeppnismarkaði, þá einfaldlega bara hið opinbera að sjá um þá og samkeppnismarkaðurinn getur verið í einhverju öðru, þannig að geta ekki tekið undir það. Borgarfulltrúinn hefur þá lokið við að svara andsvar öðru sinni, telst á andsvörum lokið og þá göngum við til atkvæðagreiðslu tillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að Reykjavíkurborg vinni gegn útvistun hjá Strætó. Borist hefur ein málsmeðferðartillaga að vísa þessu máli frá og er hún borin upp til atkvæðagreiðslu. Það er allir í sal. Þeir sem eru sammála þessari tillögu, vinsamlegast frávísunartillögu að vísa málinu frá, lið 3, vinsamlegast gefa því merki. Og þeir sem móti kunna vera. Og málsmeðferðartillagan er samþykkt með atkvæði meirihluta en þeir sem móti eru sósíalistar, VG og Flokkur fólksins. Ekki rétt. Fundarhlé. Já, fundurinn er ég veit ekki hvað það er. Og það er bara bókað. Já, forseti gerir 2 mínútna hlé til þess að klára bókun.
Þá er fundarhléi lokið og ekki liggur fleira fyrir þessum fundi og er hann slitið klukkan 18:12.